Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih caux yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Yie haaix zanc maaih kuonx hnyouv ga'naanh caux nzauh kouv, yie biaux taux wuov norm hlang jiex nyei la'bieiv-mbaeqc, maiv zuiz kouv haic, mv baac zoux Ziouv nyei sai-gorx. Yie yiem yietc liuz yiem nyei la'bieiv-mbaeqc duqv njoux. Bingx jienv yiem meih, bingx jienv yiem meih, yie nyei Njoux Ziouv Yesu, yie bingx jienv yiem meih. Lungh aanx yie zanc-zanc jangx zuqc yie nyei you nzauh, maaih deix ziangh hoc Saadaan oix nduov yie baamz zuiz, yiem seix zaangc nyei sic oix hnangv wuom-laangc guaatv yie. Yie yiem yietc liuz yiem nyei la'bieiv-mbaeqc duqv njoux. Bingx jienv yiem meih, bingx jienv yiem meih, yie nyei Njoux Ziouv Yesu, yie bingx jienv yiem meih. Mborqv gauh jaax yie nyei win-wangv gaax deix hingh yie. Wuov zanc yie ziouc biaux taux wuov norm la'bieiv-mbaeqc, yie buangh nyei kouv naanc benx hnangv koiv nyei wuom-laangc. Yie yiem yietc liuz yiem nyei la'bieiv-mbaeqc duqv njoux. Bingx jienv yiem meih, bingx jienv yiem meih, yie nyei Njoux Ziouv Yesu, yie bingx jienv yiem meih. Yie haaix zanc mangc Ziouv tipv jaax, yie haaix zanc tuix bouc Ziouv tengx, yie haaix zanc ndorpc Ziouv daiv ken, Ziouv dorh yie nitv fatv Ziouv Yesu. Yie oix tov yiem fatv Tin-Hungh. Yie gengh oix hnamv yie nyei Ziouv, maiv dungx sueih. yie yangh dorngx jauv. Tov dorh yie, dorh yie taux Yesu. Yiem naaiv lungh ndiev gengh kouv haic, taux nzauh nyei hnoi haaix dauh tengx? Haaix dauh dangh yie nyei kouv naanc? Kungx maaih Ziouv Yesu tengx ndaamv-hlaax. Yie oix tov yiem fatv Tin-Hungh. Yie gengh oix hnamv yie nyei Ziouv, maiv dungx sueih yie yangh dorngx jauv. Tov dorh yie, dorh yie taux Yesu. Yie hiuv duqv ganh gengh maux haic, taux horpc zuqc daic nyei ziangh hoc. Tov Ziouv dorh yie nyei lingh wuonh taux tin-dorngh yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yie oix tov yiem fatv Tin-Hungh. Yie gengh oix hnamv yie nyei Ziouv, maiv dungx sueih yie yangh dorngx jauv. Tov dorh yie, dorh yie taux Yesu. Haaix zanc meih maaih you nzauh, meih maaih you nzauh, meih nyei hnyouv maiv lamh dorngx kaux, maiv lamh dorngx kaux, meih qiemx zuqc Njoux Ziouv Yesu. Ninh nduqc dauh gengh haih tengx meih. Haaix zanc meih ganh nduqc dauh, meih ganh nduqc dauh, meih nyei hnyouv za'gengh haih maux, za'gengh haih maux, ganh daaih lorz Njoux Ziouv Yesu. Ninh nduqc dauh gengh haih tengx duqv. Ninh dongh meih la'bieiv mbaeqc, za'gengh wuonv haic nyei gorn. Haaix zanc maiv maaih baengh orn, daaih lorz ninh ziouc tengx meih. Maaih njien-youh fai maaih you nzauh, fai maaih you nzauh, ziouc zanc-zanc ziux gouv jienv meih, ziux gouv jienv meih. Ninh hnamv meih, ninh maiv guangc meih, oix bun meih duqv yietc liuz maengc. Do not worry oc, maiv dungx nzauh. Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 6 yiemc. Maiv dungx nzauh se mbuo nyei hoc-dauh oc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi mingh Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 6 yiemc. Mbuo mangc jienv haaix nor yie doqc mbuo mangc jienv Ging-Sou oc. Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 6 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Naaiv Baulo gorngv nyei waac oc, mbuox taux Fi^lipv^poi Saengv nyei jiu-baang mienh. Ninh gorngv heuc maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv, fai gorngv maiv dungx weic haaix nyungc nzauh. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv, oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh ei mbuo qiemx longc nyei tov ninh tengx. Heuc mbuo mv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv fai nzauh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc, tov Tin-Hungh bun mbuo haih bieqc hnyouv taux ninh nyei waac, liuz bun mbuo mv dungx weic haaix nyungc nzauh yiem mbuo nyei maengc oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo nyei maengc mengh nyei yiem naaiv mouz laanh mienh maaih qangx yaac maaih ziangh hoc, maaih ziex nyungc daaih nyauv yie mbuo nyei maengc, ziex nyungc zorv yie mbuo maengc, ziex nyungc daaih kuonx yie mbuo nyei maengc, ziex nyungc hoic yie mbuo nyei maengc. Weic zuqc yiem naaiv orqv nyei baamh gen, waaic nyei baamh gen maaih ziex nyungc nyei bun yie mbuo haih nzauh, Zaangc Diex. Nzauh nyei jauv yie mbuo gengh saauv mv hingh, gorngv mv nzengc, Zaangc Diex. Mv baac Ziouv nyei waac heuc yie mbuo gorngv sienx Ziouv nyei mienh heuc mbuo mv dungx nzauh, mv dungx weic haaix nyungc nzauh fai kuonx hnyouv yie mbuo nyei maengc. Mv baac nyungc-nyungc dongh yie mbuo buangh zuqc nyei, yie mbuo qiemx zuqc nyei, yie mbuo zuqc caux Ziouv gorngv waac, daux gaux tov Ziouv yaac fungx bun Ziouv, Zaangc Diex. Ih hnoi yie oix lengc jeiv fungx yietc zungv jiu-baang mienh muoz nyei youh nzauh. Yie mv hiuv duqv ninh mbuo zueiz jienv naaiv maaih haaix dauh maaih haaix nyungc nzauh taux yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv gunv gorngv ninh mbuo nzauh taux haaix nyungc yiem ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex, tov ninh mbuo haih tutv njiec dongh ninh mbuo nzauh nyei yiem Ziouv nza'hmien, yiem Ziouv zaux ndiev zaux mbiec, Zaangc Diex, yiem ziepc nzaangc jaax ga'ndiev. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aah, meih zoux jaiv youh nzauh wuov dauh Ziouv. Mv gunv yie mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc sic, Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv zanc-zanc yiem fatv yie mbuo, Ziouv zanc-zanc orn yie mbuo, weic zuqc Ziouv nyei waac zanc-zanc orn yie mbuo, kuinx yie mbuo, nunc yie mbuo nyei hnyouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en zingh, laengz zingh Singx Lingh zoux nyei gong yiem mbuo nyei hnyouv. Yie mbuo laengz zingh, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Maaih kauv hoqc nyei mienh oc, maaih kauv hoqc taux nzauh nyei mienh, ninh mbuo zaah gorngv oc, pou-tong nyei mienh, pou-tong nyei mienh fai gorngv average nyei mienh oc, ninh mbuo kauv hoqc nyei mienh gorngv taux gorngv zaah taux ninh mbuo lengc jeiv nzauh taux mienh nzauh nyei mienh, gorngv average naaiv mienh pou-tong mienh naaiv ninh mbuo longc i norm ziangh hoc yietc hnoi. Ninh mbuo guangc ninh mbuo maengc camv gorqv longc i norm ziangh hoc yietc hnoi naaiv nzauh. Zorqv mbuo hnangv nor funx daaih nor, 28 hnoi yietc hnyangx naaic ninh mbuo guangc ninh mbuo ziangh hoc nzauh. Liuz 5 hnyangx yietc seix naaic ninh mbuo nzauh. Mbuo hiuv duqv naaic, naaiv ninh mbuo kauv hoqc nyei mienh, maaih mienh lengc jeiv nyei zaah taux mienh nzauh nyei jauv oc, ninh mbuo hnangv nor gorngv. Pou-tong nyei mienh maaih deix mbuo mv zeiz hnangv nor, maaih deix gauh camv deix, maaih deix gauh zoqc deix, mv baac average hnangv nor, mienh longc yietc hnoi naaic i norm ziangh hoc nzauh taux nyei jauv. Liuz yietc hnyangx naaic 28 hnoi, yietc hnyangx naaic mbuo nyei seix zaangc naaic longc 5 hnyangx nyei ziangh hoc mbuo guangc nzauh nyei sic. Maaih mienh nzauh taux oc, nzauh taux mv duqv bieqc tin-dorngh. Maaih mienh hnangv nor nzauh taux ninh mbuo aav lamh daic coc, ninh mbuo hnangv nor nzauh oc. Maaih mienh ninh mbuo nzauh taux zinh nyaanh nyei jauv. Maaih mienh ninh mbuo nzauh taux oc, hnangv haaix nor jauv zaeqv. Maaih mienh ninh mbuo nzauh taux gox daaih, mbuo gox daaih nor haaix dauh goux mbuo oc. Maaih mienh hnangv nzauh taux naaic. Maaih mienh nzauh taux gox daaih mbuo daic nor hnangv nor, ninh mbuo nzauh taux naaic. Maaih mienh nzauh taux ziex nyungc nyei daaih hnangv nzauh taux sin zaangc baengc nyei jauv oc. Fai gorngv ninh mbuo nzauh taux ninh mbuo butv nyei baengc yiem ninh mbuo maengc naaic hnangv nor. Maaih deix naaic ninh mbuo nzauh taux ninh mbuo hmuangv doic oc, nzauh taux ninh mbuo, mv daaih gorngv ninh mbuo hmuangv doic, ninh mbuo auv, ninh mbuo nqox, ninh mbuo fu'jueiv, ninh mbuo fun, ninh mbuo faqv, ninh mbuo nzauh taux mv deix nzengc ninh mbuo nyei hmuangv doic jauv. Maaih deix naaic ninh mbuo nzauh taux janx-zaqc oc, janx-zaqc fai haih bieqc daaih hoic mbuo fai janx-waaic fai. Maaih deix naaic ninh mbuo nzauh taux gong oc, ninh mbuo tiuv gong fai ni, ndortv gong fai ni, suiv gong fai ni, ninh mbuo zoux nyei gong fai ni, gong-doic fai ni oc. Mv gunv weic haaix nyungc baac weic gong nyei jauv ninh mbuo nzauh. Maaih deix naaic ninh mbuo nzauh taux lungh ndiev cuotv daaih nyei sic oc, ninh mbuo mangc TV fai ninh mbuo buatc doqc taux ninh mbuo gorngv, o, buatc wuov ndiev wuom yiemx, buatc wuom wuov koiv wuom zunc faaux daaih buonc ziangh norm saengv waaic nzengc, nzauh gorngv nie maaih ziex nyungc oc, ninh mbuo guangc coc nzauh hnangv nor weic naaiv. Maaih deix mv daaih gorngv nzauh lungh ndiev cuotv nyei sic hnangv, maaih deix ninh mbuo zungv bueix njormh ninh mbuo nzauh ninh mbuo zaih. Yie njang hnoi zuqc mingh zoux gong, yie mbuo bueix njormh nzauh jienv zaih. Yie zuqc mingh haaix ndau yie maiv bueix njormh zuqc zaih. Ninh mbuo zaih nzauh jienv zaih, nzauh jienv piatv oc. Ninh mbuo deix mienh ninh mbuo corc nzauh ninh mbuo mv nzueic. Oc, buatc mienh zoux daaih, buatc mienh paaix hmien, buatc mienh zorng duqv nzueic gorx, yie nzauh jienv yie mv nzueic. Mbuo jiez sin daaih mbuo longc ziangh hoc camv gorngv daaih nzauh taux naaiv deix sic. Nzauh, maaih deix nzauh mv duqv nyanc, maaih deix nzauh mv duqv hopv, maaih deix nzauh ziex nyungc. Nzauh nyei jauv naaic yie gorngv nzengc oc. Nzauh naaic yie saauv mv hingh, mv baac nzauh naaiv joux waac naaiv mbuo mienh waac heuc nzauh guaax hnyouv gamh nziex naaic daaih dongh wuov joux waac. Nzauh guaax hnyouv gamh nziex naaic daaih dongh wuov joux waac, weic zuqc deix buo joux waac naaic ninh mbuo borqv jienv oc. Se gorngv meih nzauh nyei jauv nor, zaih daaih nziouv zanc meih guaax hnyouv. Meih guaax hnyouv taux nor, zaih daaih nziouv zanc meih gamh nziex yiem meih nyei maengc. Naaic hnangv nor, liemh deix buo joux waac naaic zungv gorngv taux mbuo nyei juoqc setv yiem mbuo nyei hnyouv jauv oc, mbuo nyei emotion. Mv baac se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo oix zuqc bungx hnyouv Yesu. Mbuo bun ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc nor, mbuo hnangv naaiv horpc zuqc nzauh. Naaiv naaic jienv nyei, Baulo ninh gorngv maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv fai gorngv maiv dungx weic haaix nyungc nzauh. Yiem mbuo nyei maengc oc, maaih deix zaux mun daaih ninh mbuo nzauh. Nzauh daaih yietc liuz mv haih longx hnangv. Maaih deix bungx mun daaih nzauh daaih mv haih longx hnangv. Naaiv mbuo cau fiem taux caux nzauh naaic ganh nyungc nyei. Cau fiem naaic mbuo buangh zuqc mv deix sic oc, mbuo hnamv taux naaic nyei. Mv baac mbuo mv zeiz gorngv nzauh gorx liuz guaax mbuo nyei hnyouv, nzauh gorx liuz mbuo za'naaic gamh nziex gorngv daaih mv haih ziangh mbuo nyei maengc, mv zeiz hnangv nor. Naaic ganh nyungc nyei oc. Weic naaiv Baulo ninh gorngv mbuo maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv fai nzauh, oix zuqc weic nyungc-nyungc, nyungc-nyungc oc, dongh mbuo buangh zuqc nyei sic naaic, oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh. Maaih camv gorngv mbuo buangh jienv nyungc-nyungc sic mbuo zungv jouh Tin-Hungh. Mv baac Baulo ninh gorngv heuc mbuo nyungc-nyungc sic jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Zaux mun hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh. Meih buangh zuqc kouv naanc hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv laengz zingh meih zaux mun lorqc, mv baac yiem zaux mun nyei ziangh hoc yie haih laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh njaaux duqv ziex nyungc yie lungh muonz zanc bueix mv njormh. Njaaux yie zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh, njaaux taux Tin-Hungh gorngv mbuo, mbuo maaih zaux naaiv gengh se gengh jienv gorngv mbuo mingh nyei dorngx. Naaiv mbuo haih laengz zingh dongh yiem mbuo, mbuo haih yietc hnoi mbuo haih saau jiex naaiv, haih yangh jiex naaiv oc, maaih haaix dauh laengz zingh nyei fai? Maaih camv gorngv mbuo zungv laengz zingh haih zieqv duqv hnangv nor. Baulo gorngv, laengz zingh Tin-Hungh ei mbuo qiemx longc nyei tov ninh tengx. Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 6 yiemc. Mbuo, hnangv yie gorngv nor, mbuo mv nzauh oc, mbuo haih hingh nzauh naaic, weic nyungc-nyungc mbuo daux gaux jouh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh. Hnangv naaiv yie naaic gaax mbuo zueiz jienv naaiv nyei mienh oc. Mbuo yietc zungv zueiz jienv naaiv nyei mienh, yie naaic gaax mbuo, mbuo ni oc, ih hnoi mbuo nzauh taux haaix nyungc? Ih hnoi oc, mbuo longc ziangh hoc camv gorx guangc mbuo nyei maengc weic mbuo nzauh fai? Hnangv ninh gorngv pou-tong mienh longc i norm ziangh hoc nzauh yietc hnoi naaic. Yietc hnyangx naaic longc 28 hnoi nzauh. Yietc seix mienh naaic longc 5 hnyangx nyei ziangh hoc nzauh nor. Corc mbuo hnamv nzuonx nor mbuo mangc gaax maah oc. Yietc camv yietc camv mbuo nzauh gorx ziex nyungc nyei oc. Mbuo funx daaih deix hnoi mbuo yietc zungv funx daaih nor mangc gaax haaix lauh mbuo guangc mbuo ziangh hoc. Nzauh naaic mv bungx hnyouv Tin-Hungh nyei zuiz oc. Naaiv Ging-Sou gorngv taux nzauh naaic mv bungx hnyouv Tin-Hungh zuiz. Yietc nyungc zuiz dorh mbuo mouz laanh mienh zoux. Yietc nyungc zuiz mbuo mouz laanh mienh zoux naaic nzauh oc. Zeiz hnangv. Weic zuqc mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo zoux maqc jiex, mbuo yaac mouz laanh mienh zoux nyei. Naaiv hnangv nor nyei, nzauh nyei zuiz naaic dorngc Tin-Hungh nyei waac oc. Weic zuqc mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo mv sienx Tin-Hungh gorngv nyei waac nyei, Tin-Hungh heuc mbuo mv zuqc nzauh. Mbuo nzauh maaih eix leiz gorngv mbuo zoux doix-dekc Tin-Hungh. Mbuo zoux nyei sic naaic maaih eix leiz gorngv, yie mv bungx hnyouv meih lorqc, Ziouv aac. Meih hnangv nor gorngv mv baac yie mv bungx hnyouv meih. Yie mv bungx hnyouv meih gorngv nyei waac, yie yaac mv sienx meih gorngv nyei waac. Mbuo zoux nyei zuiz naaic hnangv nor nyei. Jiez gorn naaic mbuo nzauh oc, jiez gorn naaic mbuo nzauh, nzauh nyei mienh aeqv, liuz ziouc guaax ninh mbuo nyei hnyouv. Guaax hnyouv nyei mienh zaih dangh nziouv zanc ninh mbuo gamh nziex dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic yiem ninh mbuo maengc. M'deix buo joux waac naaic mbuo mienh longc naaic hnangv nor, baeng jienv hnangv nor longc oc. Mv nyungc zuiz naaiv gorngv cuotv oc, mbuo aqc duqv gorngv cuotv nyei oc, mv baac mbuo buatc mienh zoux sic naaic mengh gorx. Nzauh nyei mienh naaic mbuo buatc ninh mbuo zoux sic naaic mengh gorx. Ninh mbuo mv gorngv gorngv yie nzauh lorqc, mv baac ninh mbuo zoux nyei sic naaic mengh gorx. Ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Yesu ganh naaic gaax ninh sai-gorx mbuo, mbuo buatc yiem Lugaa Sou 12 zaang 25 yiemc, Yesu hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo haaix dauh laaix kuonx hnyouv haih borqv duqv nzengc, borqv duqv maengc ndaauv deix? Maiv haih oc. Maiv haih. Daaux nzuonx oc, nzauh nyei mienh hoic ganh nyei maengc. Nzauh hoic maengc, mv daaih gorngv mv haih borqv ndaauv, hoic maengc nangv oc. Ih jaax hnoi mbuo buatc lorqc, mienh camv maaih nzauh nyei baengc. Nzauh nyei baengc hoic ziex nyungc oc, hoic mbuo nyei nziaamv, hoic mbuo nyei nqorngv-famv, hoic mbuo nyei sin, hoic mbuo nyei hnyouv, hoic mbuo nyei lingh wuonh. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo haih piatv Tin-Hungh nyei fuqv, haih piatv Tin-Hungh nyei za'eix oc, weic zuqc mbuo nzauh yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Yesu naaic ninh hiuv duqv mbuo nyei oc, hiuv duqv mbuo laanh laanh mienh maaih ziangh hoc mbuo nzauh, maaih nzauh nyei jauv, yaac buangh zuqc nzauh nyei sic, yaac maaih nzauh nyei jauv daaih seix mbuo. Weic naaiv ninh hatc oc, ninh daaih hatc mbuo, heuc mbuo mv dungx nzauh, mv dungx kuonx hnyouv. Yiem Matv^taai Sou 6 zaang 25 yiemc oc, maaih mienh nzauh nyanc nyei jauv, maaih mienh nzauh zuqv nyei jauv. Yesu hnangv naaiv gorngv, Weic naaiv yie gorngv mbuox meih mbuo, maiv dungx weic yungz maengc nyei nyanc hopv oc kuonx hnyouv, yaac maiv dungx weic sin zaangc nyei lui-houx kuonx hnyouv. Maengc gauh jaaix jiex nyanc hopv maiv zeiz? Sin yaac gauh jaaix jiex lui-houx maiv zeiz? Dau nyei waac se zeiz nzengc aqv. Mbuo baamh mienh oc, nyanc fai zuqv, mbuo zungv dorh daaih benx nzauh nyei sic, dorh daaih benx kuonx hnyouv nyei sic, dorh daaih benx guaax hnyouv nyei sic, dorh daaih benx gamh nziex nyei sic. Maiv dungx oc, maiv dungx wuov joux waac yiem naaiv Ging-Sou naaic maaih eix leiz gorngv mv dungx jiez gorn oc. Haaix zanc yietv buangh zuqc sic mbuo haih jiez gorn oix nzauh nor, mv dungx jiez gorn nzauh. Mv daaih gorngv mv dungx jiez gorn nzauh hnangv, maiv dungx jiez gorn daaih liuz nzauh jienv mingh wuov douc. Janx nyei waac naaic hnangv nor nyei. Mv dungx jiez gorn nzauh liuz nzauh jienv mingh wuov douc. Maaih deix mienh oc, jiez gorn nzauh deix ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo nzauh sic, hnamv taux ninh mbuo nzauh sic, ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo nzauh taux ninh mbuo nzauh nyei sic naaic bun ninh mbuo haih mv nzauh nor nyei. Ninh mbuo eix leiz hnangv nor. Mbuo hnamv gaax hnamv zaaic nyei, laaic duqv mbuo nzauh taux mbuo nzauh nyei sic bun mbuo mv nzauh naaic hnangv haih zeiz? Mv haih hnangv nor oc. Sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz oc, Tin-Hungh zoux mbuo nyei Zaangc Diex oc. Mv baac mbuo zoux sic oc, mbuo nzauh oc, mbuo nzauh njang hnoi jauv, mbuo nzauh nyanc nyei sic, zuqv nyei jauv naaic, naaic gengh mv zeiz sic nyei aqv. Mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei, sienx Tin-Hungh naaic ninh, mbuo hnamv gaax oc, naaiv mbuo sienx Tin-Hungh oc, mbuo sienx gorngv ninh gorngv Tin-Hungh naaic ninh zeix mbuo daaih. Mbuo sienx hnangv nor, sienx Tin-Hungh mienh, mbuo sienx Tin-Hungh zeix mbuo daaih, mbuo baamh mienh mbuo baamz zuiz. Tin-Hungh aengx bun ninh Dorn Yesu oc, zuoqc mbuo nzuonx daaih. Zuoqc mbuo nzuonx daaih bun Singx Lingh yiem jienv mbuo hnyouv, goux jienv mbuo, dorh jienv mbuo. Mbuo sienx hnangv nor nyei, ninh njoux mbuo, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mv baac mbuo mv sienx gorngv ninh haih goux mbuo nyei maengc, haih hnamv duqv zaaic nyei. Mv sienx gorngv ninh haih liuc leiz mbuo nyei maengc. Mbuo mv bungx hnyouv ninh gorngv nyei waac, mv bungx hnyouv ninh haih goux mbuo. Naaic hnangv naaiv zeiz jauv? Mv zeiz jauv nyei. Naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv naaiv zeiz jauv hnangv nor. Weic naaiv ih hnoi mbuo oix juangc jienv hoqc nyei oc. Oix juangc jienv hoqc nyei buo nyungc yiem naaiv oc. Gengh mbuo camv nyei, mv baac mv deix buo nyungc la'lengc jeiv zungv zungv daaih hoqc oc. Da'yietv mbuo oix juangc jienv hoqc oc, hoqc taux nzauh nyei gorn. Nzauh nyei gorn aah, yie haaix dauh daaih nzauh nyei gorn aah, zoux haaix nyungc maaih nzauh? Da'nyeic nyungc oc, nzauh nyei jaax-zinh. Sorng mbuo nzauh oc, mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, Mbuo doix-dekc Tin-Hungh waac oc, mbuo zoux nyungc zuiz maaih nzauh nor, maaih haaix nyungc jaax-zinh? Da'faam nyungc oc, yie gorngv mbuox mbuo taux zorc nzauh nyei ndie naaic se haaix nyungc. Haaix nyungc oc, hnangv mbuo maaih baengc mbuo nyanc ndie zorc mbuo nyei sin oc. Mv baac zorc mbuo nyei nzauh naaic haaix nyungc ndie, haaix nyungc mbuo haih zoux oc, nyanc oc, haih zorc duqv mbuo? Zien-zien mv zeiz nyanc oc. Haaix nyungc mbuo haih zoux oc, hnangv ndie nyanc tengx mbuo nyei sin oc, mv baac haaix nyungc zorc mbuo nyei maengc? Da'yietv nyungc oc, mbuo mangc taux nzauh nyei gorn oc, nzauh nyei gorn. Mbuo nzauh weic Ging-Sou ninh gorngv mbuo nzauh weic mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Naaic cing gorngv mv fungc oc. Nzauh nyei mienh mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh gorngv nyei waac, mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh gorngv nyei waac. Se gorngv Tin-Hungh heuc mbuo maiv dungx nzauh, maiv dungx kuonx hnyouv, mbuo nzauh mbuo mv kuonx hnyouv naaic, maaih leiz gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh waac. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo zoux domh mienh mienh oc, mbuox mbuo fu'jueiv mv dungx nzauh maah, yie tengx meih maaiz naaiv maaiz wuov lorqc. Mv baac ninh mbuo nzauh gorx oc, naaic ninh mbuo mv bungx hnyouv mbuo gorngv nyei waac. Sorng ninh mbuo bungx hnyouv ninh mbuo mv nzauh taux oc. Ninh mbuo zuov jienv mbuo, mbuo liuc leiz ninh mbuo nyungc-nyungc nzengc aqv. Sorng mbuo zungv yungz ninh mbuo daaih oc, mbuo dorh ninh mbuo hlo daaih oc, hnangv naaic mbuo qiemx zuqc faix-fiuv sic naaic, ninh mbuo zuqc nzauh, mbuo hnamv mv liuc leiz nzengc. Tin-Hungh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih oc, mbuo Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv oc, mbuo ninh hnangv nor zoux ndongc naaiv oc, mbuo qiemx zuqc nyei naaic, ninh fungc mv liuc leiz. Mbuo buatc Ging-Sou camv nyei, mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh oc. Nzauh nyei gorn naaic weic zuqc mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Yiem Matv^taai Sou 6 zaang 25 yiemc, mbuo guaax hnyouv, mbuo weic zuqc mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 6 yiemc, mbuo kuonx fai guaax hnyouv weic mbuo mv muangx ninh nyei waac fai gorngv mbuo mv sienx ninh nyei waac. Mbuo naaiv hnangv nor nyei, mbuo mangc piex, mbuo mangc mv jiex Tin-Hungh. Naaic zuiz naaic hnangv nor nyei. Tin-Hungh hnangv nor gorngv oc, mv baac mbuo mangc piex ninh nyei waac, mbuo mangc mv jiex ninh nyei waac, mangc mv jiex Tin-Hungh, mbuo mangc piex ninh nyei waac liuz mbuo nzauh oc, weic zuqc mbuo mv sienx kaux ninh nyei waac. Zien-zien nor hnangv nor, zien nor mienv nyei hungh naaic mv oix mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Mienv nyei hungh naaic mv oix mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh oc. Mv baac mienv nyei hungh naaic oix mbuo cai Tin-Hungh. Yiem gorn naaic mienv nyei hungh zoux nyei gong naaic hnangv nor, mbuo jangx duqv haac. Tin-Hungh zeix Aa^ndam caux Haawaa daaih oc. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, zungh zungh biauv nyanc duqv nzengc, mv baac zengc mv zungh, weic zuqc zungh zungh fih ndongc nzueic nyei oc, mv baac mv zungh naaic mv duqv nyanc weic bun mbuo muangx waac. Oc, hnangv nor nyei. Mv baac oc, mienv daaih seix ninh mbuo oc, seix dauh doix mienh gorngv, mv zeiz hnangv nor saah? Tin-Hungh mv oix bun meih mbuo guai daaih hiuv duqv zuqc hiuv duqv dorngc saah? Nyanc naaic mv daic saah? Mienv nyei hungh naaic yiem gorn oc, jiez gorn naaic ninh oix mbuo cai Tin-Hungh waac, bun mbuo mangc piex Tin-Hungh, bun mbuo mangc mv jiex Tin-Hungh waac, bun mbuo mv sienx Tin-Hungh waac, liuz mbuo zoux sic doix-dekc Tin-Hungh waac. Liemh deix i hmuangv oc, gengh yietc mouh setv ei jienv mienv zoux oc. Daix Tin-Hungh oc, zeix mbuo daaih bun mbuo yiem naaiv ndongc naaiv njien-youh orn-lorqc, maaih nduqc diuh lingc heuc mbuo muangx hnangv. Mv baac daix ninh mv oix mbuo duqv longx lorqc, mbuo ndongc naaiv longx, muonz-muonz caux mbuo jiu tong hnangv nor naaiv zungv duqv longx naaic. Daix mbuo nyanc naaiv nor, daix mbuo dauh gauh duqv longx lorqc. Nyanc baac hnangv oc, mbuo buatc taux m'zing nqoi daaih hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei zuiz. Ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh, ninh mbuo bingx Tin-Hungh. Mbuo buatc leih go Tin-Hungh, leih nqoi Tin-Hungh. Ninh mbuo zoux nyei jaax-zinh oc, ninh mbuo zoux nyei jaax-zinh, ih zanc mouz laanh mienh zuqc daic weic zuqc dauh doix mienh zoux zuiz. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux cing nyei oc. Naaiv hnangv nor nyei, zien nor mienv nyei hungh naaic ninh mv oix mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, oix mbuo cai, oix mbuo nzauh. Haaix zanc mbuo nzauh, mbuo jangx jienv dauh doix mienh nyei zoux nyei sic. Da'nyeic nyei oc, mbuo nzauh weic mbuo ginv nzauh. Nzauh nyei mienh naaic ninh mbuo ginv nzauh oc. Laaic duqv gorngv nzauh se haih jaiv nzauh. Ninh mbuo laaic hnangv nor nyei, nzauh daaih naaiv daaih haih jaiv nzauh. Weic naaiv yie maaih nzauh sic, yie gauh nzauh deix haih jaiv nzauh. Mv hiuv duqv gorngv nzauh naaic mv haih tengx ninh mbuo oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, meih mbuo haaix dauh laaix kuonx hnyouv haih borqv duqv maengc ndaauv deix fai? Matv^taai Sou 6 zaang 27 yiemc, mbuo haaix dauh nzauh naaic haih tengx duqv mbuo jaiv nzauh fai? Mbuo laaic duqv nzauh naaic bun mbuo haih ziangh duqv ndaauv deix nyei fai oc? Maiv maaih haaix dauh haih oc. Yiem seix zaangc naaic maaih camv nyungc dongh mbuo zuqc zieqv duqv gorngv mbuo naaic mbuo mv haih gunv duqv. Maaih ziex nyungc naaic mbuo mv haih zoux oc. Maaih ziex nyungc naaic mbuo mv haih zoux, mbuo mv haih gunv duqv, mbuo mv haih yienc, mbuo mv haih zoux. Mbuo dorh daaih nzauh naaic, dorh daaih guaax hnyouv, dorh daaih gamh nziex naaic tengx duqv nyungc mbuo. Maaih camv gorqv mbuo mv haih zoux, mbuo buatc sic cuotv daaih oc, yiem mbuo hmuangv doic fai yiem deic-bung fai oc, mbuo mv haih yienc naaic. Naaic mbuo dorh daaih nzauh naaic gengh mv haih zoux haaix nyungc. Nzauh naaic, mbuo nzauh taux naaic mv haih jaiv nzauh nyei sic. Mbuo nzauh naaic mv haih jaiv nzauh. Nzauh naaic jaa hoic nzauh nyei jauv hnangv. Ninh hnangv haaix nor, mbuo buatc taux naaiv jienv gorngv nyei, ninh mbuo mv bungx hnyouv, mbuo buatc taux nzauh nyei jauv naaic hnangv nor, mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh, mv bungx hnyouv Ziouv nyei waac. Mv gunv gorngv Tin-Hungh ndongc haaix longx, nzauh nyei mienh naaic camv nyei, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix longx oc. Weic zuqc Aa^ndam caux Haawaa mv hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix longx bun ninh mbuo. Ninh mbuo se daaih cai Tin-Hungh nyei waac. Ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei oc, mienh cai Tin-Hungh waac, mienh mv bungx hnyouv Tin-Hungh waac naaic, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix longx. Hnangv dorn-faix dingx laaih mingh nor, mbuo jangx duqv haac. Yiem die nyei biauv ninh mbuo longx oc, mv baac mv hiuv duqv die ndongc haaix longx. Zuov taux mingh mbuox die gorngv bun nzengc nyei jaa-dingh jaa-dorngx cuotv mingh maaic nzengc, zaaux nzengc oc, zuov aav lamh oix nyanc dungz siaaux aqv. Ndongc naaiv kouv oc, buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc kouv naanc, ndongc naaiv hniev, ndongc naaiv siem oc. Se daaih hnamv nzuonx gorngv die nyei biauv gengh longx haic. Nzuonx mingh nor mv zic duqv zoux die nyei dorn aqv, nzuonx mingh zoux die nyei bou duqv aqv. Mv baac ninh zungv mv gaengh duqv gorngv oc, ninh nzamc jienv nzuonx, nzamc jienv nzuonx hnangv. Liuz gorngv mbuox ninh die, Yie dorngc Tin-Hungh yaac dorngc meih. Ih zanc yie mv puix duqv hnangv. Zungv mv gaengh duqv gorngv hnangv, ninh die qam jienv ninh aqv. Mv duqv gaengh duqv gorngv, gorngv, Yie tov zoux meih bou oc, weic zuqc yiem ninh die biauv zoux bou duqv, duqv nyanc gauh longx ninh. Mbuo naaic mv hiuv duqv oc, Tin-Hungh ndongc haaix longx, mbuo se daaih mv bungx hnyouv ninh, mbuo se daaih cai ninh. Ninh hnangv nor goux mbuo, ninh hnangv nor mangc mbuo, ninh hnangv nor liuc leiz mbuo naaic, mbuo mv hiuv duqv naaic oc. Laaix mbuo se daaih cai Tin-Hungh, mbuo se daaih mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo nzauh weic mbuo maiv bungx hnyouv Tin-Hungh goux jienv njang hnoi nyei sic. Maaih mienh oc, ninh mbuo nzauh taux njang hnoi sic weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv njang hnoi sic. Mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv goux jienv njang hnoi wuov dauh Tin-Hungh. Naaiv Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yesu gorngv, Weic naaiv meih mbuo maiv dungx nzauh njang hnoi nyei sic. Njang hnoi nyei sic maaih gaux njang hnoi nzauh. Mouz hnoi maaih mouz hnoi nyei sic nzauh gaux aqv. Matv^taai Sou 6 zaang 34 yiemc. Se gorngv meih nzauh kuonx hnyouv taux nqa'haav hingv nyei sic oc, meih ginv bun meih buangh zuqc nyei sic gunv meih, mv zeiz bun Tin-Hungh waac gunv meih. Naaiv naaic hnangv nor cing gorngv bun mbuo oc, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh oc. Mbuo laaic duqv gorngv mbuo mv bungx hnyouv goux njang hnoi dauh Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic ninh a'hnoi, ih hnoi, njang hnoi yietc liuz maiv goiv yienc. Ninh hiuv nzengc jiex daaih nyei ziangh hoc, hiuv duqv ih zanc nyei ziangh hoc, hiuv duqv nqa'haav hingv ziangh hoc. Ziangh hoc naaic mv zeiz bun taux ninh, ziangh hoc naaic bun taux mbuo baamh mienh hnangv. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv dauh mv dauh Tin-Hungh oc, liuz mbuo se daaih mv bungx hnyouv ninh. Mbuo mv bungx hnyouv Ziouv ninh haih goux jienv njang hnoi sic. Liuz mbuo se daaih nzauh taux njang hnoi sic, weic mbuo nzauh taux njang hnoi sic, ih hnoi mbuo zoux dorngc, ih hnoi mbuo maaih nzauh gaux, mbuo zungv mv hiuv duqv, mbuo aengx liemh njang hnoi sic caux jienv nzauh. Yiem mbuo nyei maengc maaih deix mienh oc, ninh mbuo nzauh taux mv zeiz njang hnoi oc, ziex ziepc hnyangx mingh wuov ndaangc nyei sic. Yietc hnoi ninh mbuo zungv maaih gaux yietc hnoi aqv, weic naaic hoic taux ninh mbuo maengc ziex nyungc nyei. Da'feix nyungc oc, mbuo nzauh weic mbuo mangc, mbuo mangc sic mv zeiz mangc Tin-Hungh. Mienh nzauh nyei mienh naaic, ninh mbuo mv daan gorngv nzauh taux njang hnoi sic hnangv, ninh mbuo nzauh nyei mienh naaic, ninh mbuo mangc sic mv zeiz mangc Tin-Hungh. Se gorngv meih mbuo nyei Tin-Hungh hlo gorx zeix lungh zeix ndau dauh Tin-Hungh oc, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac mbuo nyei sic faix gorx. Mv baac se gorngv mbuo nyei Tin-Hungh naaic faix gorx oc, dongh hnangv mbuo zunc nzuih dauh hnangv nor, nor mbuo sic gengh hlo gorx, weic zuqc mbuo mangc taux mbuo sic gengh buatc hlo gorx, daaih Tin-Hungh mv haih liuc leiz, daaih Tin-Hungh mv haih tengx. Naaiv hnangv naaiv gorngv, mbuo buatc taux buatc ganh nyei hmuangv doic maaih sic fai oc, buatc mbuo mv maaih zinh nyaanh nyei jauv fai oc, buatc mbuo gong nyei jauv fai, buatc fu'jueiv jauv fai, buatc baengc nyei jauv fai, buatc deic-bung nyei sic fai oc, mbuo mienh nzauh oc, weic zuqc mbuo mangc sic, buatc sic hlo gorx mv fungc aqv. Liemh mbuo Ziouv faix gorx, mv baac mbuo jangx jienv oc, mbuo buatc oc, mv dien sic Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc daaih oc, lungh ndiev Tin-Hungh zeix daaih mbuoqc horngh gorx. Mbuo baamh mienh naaic hnangv Ndaawitv nor, mbuo zuqc zieqv duqv hnangv Ndaawitv Hungh diex gorngv, baamh mienh naaic faix-fiuv sic, zoux haaix nyungc Tin-Hungh ndongc naaiv cau fiem taux mbuo. Tin-Hungh cau fiem taux mbuo weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh fangx zeiv, ninh longc nie nanv daaih biomv ninh qiex daaih bieqc mbuo bun mbuo. Maaih ninh nyei qiex, maaih ninh nyei fangx zeiv oc. Ndongc naaiv Tin-Hungh se cau fiem hnangv, mv zeiz mbuo hnamv gaax, lungh ndiev naaic gengh ziex nyungc Tin-Hungh zeix daaih gengh mbuoqc horngh gorx. Mv baac mbuo, Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh fangx zeiv. Hnangv nor naaic yiem mbuo nyei maengc, corc mbuo haih mangc dorh, mbuo buatc taux Tin-Hungh zeix daaih nyungc-nyungc oc. Mbuo buatc oc, mbuo buatc mbuo nyei hleix oc, mbuo buatc mbuo nyei hlaax oc, mbuo buatc mbuo nyei hlaax dangv jienv mbuo nyei lungh, buatc dangv daaih mba'hnoi oc, lungh ndiev mienh cuotv daaih mangc. Yiem norm-norm guoqv, norm-norm dorngx mienh cuotv daaih mangc, o, gengh mbuoqc horngh gorx mv fungc, buatc nduqc dangh hmuangx nor, cuotv daaih mangc nduqc dangh hnangv. I buon hmuangx hnangv, mienh zungv lungh ndiev dingh nzengc daaih mangc, gengh mbuoqc horngh gorx. Yie mangc taux naaiv oc, yie mv zeiz mbuoqc horngh hnangv nor, ziex ziepc hnyangx cuotv nzunc oc, yie mangc naaiv yie buatc mbuoqc horngh gorx zeix wuov dauh Tin-Hungh. Weic zuqc ninh gorngv hnangv oc, njang cuotv daaih, njang ziouc cuotv daaih, maaih hleix maaih hlaax yiem lungh muonz zanc, maaih mba'hnoi lungh hnoi zanc ziux njang. Ninh gorngv nyungc-nyungc oc, yie gorngv hnangv cuotv daaih. Mv baac taux mbuo baamh mienh longc ninh ganh buoz zeix mbuo daaih. Ndongc naaiv oc, zeix mbuo daaih corc bun ninh qiex bieqc mbuo daaih, bun mbuo maaih ninh fangx zeiv. Ninh se daaih gorngv mbuo daic qiex dangx nyei ziangh hoc naaic, mbuo nyei qiex nzuonx taux tin-dorngh. Mbuo nyei sin njiec ndau oc, sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaic bun mbuo mangc taux ceng mv deix naaiv mbuo buatc oc, mv deix jauv gengh Tin-Hungh zoux daaih gengh mbuoqc horngh sic. Mbuo corc mbuo buatc mbuo nyei Tin-Hungh ndongc naaiv hlo oc. Mbuo nyei sic naaic faix gauh lorqc, mv gunv haaix nyungc nyei baac. Mbuo jaa hnamv jaa hnamv nor, mbuo nyei sic jaa hlo weic zuqc mbuo mv hnamv taux Tin-Hungh. Mv baac mbuo buangh zuqc sic jaa hnamv taux Tin-Hungh nor, buatc mbuo nyei sic faix gorx yiem mbuo nyei maengc. Mienh nzauh weic zuqc mienh mangc sic, mienh mv mangc Tin-Hungh. Hnangv naaic nor, nzauh nyei jaax-zinh naaic haaix nyungc? Mienh nzauh naaic ninh mbuo jaax-zinh haaix nyungc? Gorngv Ging-Sou gorngv mengh nyei oc, heuc mbuo mv dungx nzauh, mv dungx guaax hnyouv hnangv Fi^lipv^poi Sou nor. Nzauh nyei mienh doix-dekc Ging-Sou, mbuo buatc doix-dekc Tin-Hungh nyei waac. Nzauh mienh mbuo mangc piex Tin-Hungh, mbuo cai Tin-Hungh nyei waac oc. Nzauh naaic mv daan gorngv hoic taux mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv. Nzauh naaic hoic taux mbuo nyei sin, hoic taux mbuo nyei hnyouv orqc. Mbuo buatc taux hnangv nor, mbuo buatc mienh nzauh taux seix zaangc nyei jauv, nzauh taux nqa'haav hingv nyei jauv, nzauh taux ziex nyungc kuonx ninh mbuo hnyouv, kuonx hnyouv nyei mienh bun ninh mbuo sin maaih baengc, maaih baengc nyei mienh orqc, hoic ninh mbuo maengc. Maaih deix mienh nzauh gorngv zungv hoic ninh mbuo ganh nyei maengc. Hoic ninh mbuo ganh maengc, zorqv ninh mbuo ganh maengc. Mbuo buatc Meiv Guoqv deic-bung naaiv, mbuo buatc lorqc, haiz haaix dauh gorngv ninh mbuo maengc mv oix ziangh weic zuqc ninh mbuo maaih nzauh nyei sic. Maaih nzauh nyei sic mbuo zuqc lorz mienh tengx ninh mbuo, mv zeiz nor dangh ninh mbuo hoic ninh mbuo maengc aqv. Maaih deix mbuo mienh mbuo mv nangc haiz taux orqc, mv baac Janx naaiv mbuo deic-bung naaiv camv gorx maaih hnangv nor. Mienh naaic ninh mbuo weic nzauh nyei jauv ninh mbuo zungv hoic ninh mbuo ganh nyei maengc daic hnangv nor. Mienh laaic duqv gorngv nzauh naaic haih tengx duqv. Naaiv naaic mbuo buatc haih tengx duqv orqc, daaux nzuonx nzauh naaic hoic maengc, hoic hnyouv, hoic sin, hoic lingh wuonh. Jaax-zinh naaic hnangv nor mbuo buatc lorqc nzauh nyei sic naaic. Nzauh naaic mv zeiz jaiv nzauh, nzauh naaic jaa hoic. Mbuo buatc taux maaih deix mienh nzauh gorngv zungv haih jiez sin, nzauh gorngv mv haih njormh, nzauh gorngv zungv haih bueix, nzauh gorngv hoic ziex nyungc ninh mbuo maengc, weic zuqc ninh mbuo nzauh ziex nyungc zungv mv horpc zuqc nzauh nyei sic, weic zuqc ninh mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Nzauh taux seix zaangc nyei ga'naaiv naaic, mv daaih gorngv seix zaangc ga'naaiv fai nzauh taux mbuo nyei maengc, nzauh taux nqa'haav hingv nyei jauv naaic, zoux mbuo ginv, zoux mbuo zoux nyei, zoux mbuo bieqc hnyouv dorngc camv yiem mbuo nyei maengc orqc. Yesu mbuox mbuo orqc, bieqc hnyouv gorngv taux gorngv, Yesu ninh gorngv ninh haih njoux mbuo, ninh haih goux mbuo, ninh oix mbuo bieqc hnyouv naaic. Maaih camv nyei mbuo mv bieqc hnyouv Tin-Hungh haih zeix mbuo, Tin-Hungh haih zuoqc mbuo nzuonx daaih, ninh haih njoux mbuo. Mv baac maaih deix mienh laaic duqv gorngv Tin-Hungh mv haih goux mbuo. Mbuo baaux nzung gorngv Tin-Hungh dongh goux yie wuov dauh Ziouv orqc, mbuo gengh sienx naaic nyei fai? Goux nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv nyei fai orqc? Haaix zanc mbuo maaih nzauh orqc, mbuo hnamv taux Tin-Hungh, ninh gorngv, Yie yietc liuz maiv leih meih, yietc liuz maiv guangc meih. Hipv^lu Sou 13 zaang da'5 yiemc. Mbuo sienx naaic nyei fai? Nzunc baav mbuo ganh leih go Tin-Hungh daaih, liuz mbuo gorngv Tin-Hungh leih go yie, Tin-Hungh naaic yietc liuz mv leih meih. Yesu ninh laengz jienv mbuox ninh sai-gorx, Yie yietc liuz caux meih yiem. Matv^tai Sou 28 zaang oc. Yiem naaiv Hipv^lu Sou ninh gorngv, Yie yietc liuz maiv leih meih, yaac yietc liuz maiv guangc meih. Mbuo leih Tin-Hungh go oc, mbuo haiz mbuo go, mbuo ganh huin mbuo nyei hmien oc. Mbuo mbunh Tin-Hungh. Mbuo mv mangc Tin-Hungh, mbuo haiz mbuo leih Tin-Hungh go. Zanc-zanc oc, mbuo haiz zanc-zanc nzauh, mv bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo ganh leih go Tin-Hungh daaih mbuo haiz hnangv nor. Zien-zien oc, Tin-Hungh yietc liuz mv leih go mbuo. Naaiv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei, nzauh taux mv gaengh cuotv nyei sic fai nzauh taux yiem mbuo buangh zuqc nyei sic naaic, mbuo piatv ziex nyungc Tin-Hungh fuqv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo ziex nyungc nor, nzauh nyei mienh naaic mv cau fiem taux ga'hlen nyei mienh, mbuo hiuv duqv nyei. Nzauh mienh naaic ninh kungx mangc ninh ganh nza'hmien buonc hnangv, ninh mv cau fiem taux ninh mbuo hmuangv doic. Maaih jienv hmuangv doic yiem ndau ga'hlen fatv gorngv, mv baac ninh mbuo mv cau fiem taux, ninh mv nzauh taux jiu-baang doic, mv nzauh taux ga'hlen nyei mienh nyei dorngx, mv nzauh taux buatc longx nyei sic cuotv daaih yiem ninh mbuo maengc, ninh mv nzauh aqv. Ninh mbuo kungx nzauh taux ninh mbuo ganh nyei maengc, ninh mbuo ganh nyei sic, ninh mbuo buatc nyei sic. Mv dungx nzauh oc, nzauh gorx zuqc hnangv mbuo mienh waac gorngv, Janx nyei waac, Meiv Guoqv deic-bung naaiv meih hiuv duqv nyei. Maaih mienh nzauh gorx zuqc nyanc inv oc, nyanc ndie inv. Yie mv zeiz gorngv mbuo maaih daaih mienh maaih ziangh hoc mbuo nzauh zuqc qiemx zuqc ndie tengx nyei lorqc. Yie mv zeiz gorngv naaic. Mv baac se gorngv mbuo zoux gorngv benx inv mi'aqv oc, benx ndie nyei nouh hoic taux mbuo nyei maengc, naaic mv longx bun mbuo nyei sin oc. Se gorngv mbuo hnangv nor mbuo nyanc gorngv zuqc benx inv mi'aqv oc, hnangv naaic mbuo benx inv nyei nouh mi'aqv. Ging-Sou ninh njaaux taux mbuo gorngv heuc mbuo mv dungx benx haaix nyungc nyei nouh. Mv baac se gorngv mbuo gorngv mbuo weic nzauh weic mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh, zoux gorngv mbuo benx nouh mi'aqv oc, liuz zuqc nyanc ndie cengx mbuo gengh kouv nyei bun mbuo naaic benx inv nyei oc, yiem naaic nyungc hnangv nor. Nzauh taux seix zaangc taux nqa'haav hingv nyei jauv naaic, zoux bun mbuo piatv Tin-Hungh nyei fuqv camv oc yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, weic zuqc mbuo nzauh taux haaix nyungc oc. Baamh mienh nzauh taux zinh nyaanh nyei jauv oc, mbuo piatv taux Tin-Hungh fuqv. Maaih mienh nzauh gorngv liuz mbuo za'naaic lorz guangc Tin-Hungh. Maaih deix mienh mbuo maaih nyei, mbuo yaac njamv bun Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc mbuo piatv Tin-Hungh nyei fuqv oc, weic zuqc mbuo nzauh taux houx nqaang sic. Maaih mbuo, mv daan gorngv yiem mbuo nyei maengc ninh gorngv haaix dauh zuangx zoqc, zuqc siou duqv zoqc, zuangx camv mbuo siou duqv camv, mbuo baaux nzung mbuo hnangv nor gorngv oc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'9 zaang da'6 yiemc. Mbuo la'kuqv zuangx dorh jaaix jiex nyei dorngx, yiem wuov jaaix jiex yietc liuz yiem nyei dorngx. Mbuo zuangx yiem ganh norm dorngx. Mbuo waac mbuo deic-bung oc, mbuo jiex inv mi'aqv, mbuo oix liemh zeih butv zoih oc. Yiem naaiv deic-bung hnangv nor, jiex daaih norm buoqc zaangc oc, yietc zungv oix zuqc maaiz hueix oc. Weic zuqc maaiz hueix hingh naaiv duqv 700 ziux nyaanh nor. Mv gunv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh hiuv duqv naaic zuiz oc. Mauv nyei zuiz, yietc nyungc zuiz mv duqv bieqc tin-dorngh guoqv, naaic zoux nyei sic naaic hnangv nor. Mv baac oc, haaix dauh oix maaiz nor, mbuo hiuv duqv maaih dauh sieqv dorn ninh hingh mi'aqv oc. Ninh hingh mi'aqv, ih zanc ninh gamh nziex gorngv ninh maengc. Mienh haih daix ninh aqv. Mienh haih luv ninh aqv. Oix zuqc heuc Janx oc, mbuo nyei janx-baeng, ninh mbuo nyei ตำรวจ fai oc, qiex daaih dangv jienv ninh nyei biauv zanc-zanc. Mingh haaix ndau mv haih mingh aqv. Cuotv ndau mv haih mingh aqv, mv haih yiem ndau nyanc hnangv mbuo duqv bungx nqoi nyei mienh aqv. Oix zuqc bingx aqv, oix zuqc bingx jienv yiem aqv. Maaih orn-lorqc njien-youh nyei fai oc? Kouv mi'aqv loh. Da'yietv hnoi ninh hei gorngv, ninh gorngv, Ov, yie hingh mi'aqv loh, yie guangc mv zoux gong aqv. Da'nyeic hnoi ninh gorngv, Ov, tov mbuo goux jienv nyei maengc. Ih zanc yie nzauh gorx lungh ndiev haaix dauh baac ninh mbuo daaih oix lorz hoic nyei maengc aqv. Ih zanc naaiv ninh haaix dauh mv haih mienh loh, ih zanc naaiv kouv mi'aqv loh. Mv baac mbuo laaic duqv naaic njien-youh nyei maengc. Maaih deix mienh gorngv ninh mbuo oix hingh gorx. Mienh mv maaih nyanc nyei mienh zungv maaiz nzengc naaic weic zuqc ninh mbuo laaic duqv hingh. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuo weic mauv nyei jauv hnangv nzuqc baqv jienv nor. Naaic haaix dauh duqv ndui nyaanh, weic zuqc mienh camv gorx maaiz bieqc daaih ndui nyaanh nyei naaic liuz haaix dauh dauh hingh. Mv baac Ging-Sou gorngv mauv nyei nyungc naaic mv duqv bieqc tin-dorngh guoqv nyei zuiz. Mbuo jangx jienv naaic oc. Nzauh taux seix zaangc oc, zoux bun mbuo piatv Tin-Hungh. Nzauh taux seix zaangc naaic zoux bun mbuo zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, weic mbuo hnamv taux ih gitv minc zinh nyei jauv oc. Mbuo hnamv gaax, maaih ziex dauh mv maaih nyanc oc, maaiz nzengc deix hueix, laaic duqv gorngv haih hingh hungh hec duqv. Nzauh taux seix zaangc oc, fai nqa'haav hingv oc, zoux bun mbuo oc, siou jaaix ga'naaiv, mv zeiz siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh, mv baac siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv minc zinh nyei jauv. Mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv baamh gen oc, yaac bungx hnyouv mbuo maaih nyei ga'naaiv, bangc ga'naaiv mv bangc Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv, zinh ndaangc mbuo jomc nyei ziangh hoc naaic mbuo bangc Tin-Hungh oc. Hnoi-hnoi mbuo daux gaux tov Tin-Hungh laengz zingh Ziouv, ih hnoi bun yie maaih nyanc. Ih zanc mbuo benx daaih oc, mbuo la'kuqv Tin-Hungh dongh mbuo maaih nyanc nyei ga'naaiv. Ging-Sou naaic hnangv gorngv oc, weic zuqc Tin-Hungh mbuox I^saa^laa^en Mienh gorngv, meih mbuo mv dungx la'kuqv mbuo cuotv daaih haaix dauh bun mbuo butv zoih oc. Zinh ndaangc mbuo zoux nouh, ih zanc mbuo cuotv naaiv daaih Kaa^naa^an Deic-Bung duqv nyanc, duqv hopv, duqv longx, nzauh heix mbuo la'kuqv Tin-Hungh. Mbuo laaic duqv gorngv mbuo ganh buoz zau zornc daaih, biauv mv zeiz mbuo gomv daaih mbuo duqv yiem, ndeic mv zeiz mbuo zoux daaih mbuo duqv yiem, ziex norm ndau mv zeiz mbuo nyei mbuo duqv yiem. Tin-Hungh dorh mbuo taux naaiv daaih hnangv nor duqv yiem oc. Liuz yietc doic jiex liuz hnangv la'kuqv Tin-Hungh. Naaiv mv zeiz gorngv I^saa^laa^en Mienh hnangv, mangc gaax mbuo mienh oc. Dauh doic mienh mbuo gan longx Tin-Hungh lorqc. Yie zueiz jienv mv zuqc gorngv taux mbuo, mbuo oc, mbuo mouz lorqc mienh mbuo cau fiem taux mbuo fu'jueiv nyei. Fu'jueiv da'yietv doic mienh yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung oc, ninh mv gunv taux Tin-Hungh, ninh mv gamh nziex taux Tin-Hungh, ninh mv cau fiem taux Tin-Hungh, ninh mv lorz Tin-Hungh. Ninh mbuo ganh maaih qaqv, ninh mbuo ganh maaih buoz-zeic, ninh mbuo lorz duqv nyanc aqv. Mbuo nzauh taux ninh lingh wuonh zeiz haac. Mbuo zueiz jienv naaiv ziex dauh domh mienh. Yie sienx gorngv mbuo ziex muonz mbuo bueix njormh mbuo nzauh taux ninh mbuo nyei maengc. Mbuo daux gaux weic ninh mbuo nyei maengc, mbuo bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Sorng mbuo fu'jueiv naaic mv gunv ninh mbuo zoux mv cuotv nyungc mv baac zorqv ninh mbuo gan longx Tin-Hungh, mbuo zungv gaux aqv. Ih zanc mbuo hnangv nor hnamv. Mv baac maaih deix mienh zungv corc mv haih nor hnamv hnangv nor hnamv taux oc. Hnamv taux naaiv minc zinh hnangv, o, duqv longx, duqv nyanc, duqv nyaanh, gaux aqv, sueih binc aqv. Lingh wuonh jauv mv gunv. Maaih leiz gorngv mbuo yiem tin-dorngh ninh mbuo mv duqv yiem, mbuo yaac mv cau fiem taux. Naaiv hnangv haaix hnangv nor, mbuo cau fiem taux nyungc-nyungc mbuo njunh jienv tov, njunh jienv daux gaux, njunh jienv mbuox Tin-Hungh. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo nzauh taux naaic bueix njormh, nzauh taux hoic mbuo nyei maengc oc, mv baac nzauh taux ninh mbuo jauv cau fiem taux ninh mbuo nyei maengc. Mbuo jangx jienv oc, mbuo nzauh mv haih tengx duqv mbuo njang hnoi sic, nzauh mv haih tengx duqv mbuo nyei buangh zuqc nyei sic. Mv baac nzauh naaic, Janx nyei waac ninh hnangv naaiv gorngv, nzauh maiv tengx duqv njang hnoi mbuo buangh zuqc nyei, mv baac ndortv ih hnoi mbuo duqv zipv nyei orn-lorqc. Mbuo jangx jienv naaic oc, mbuo nzauh naaic tengx duqv njang hnoi sic, mv baac ndortv ih hnoi mbuo duqv zipv nyei orn-lorqc. Nzauh nyei mienh naaic ninh mbuo ndortv Tin-Hungh nyei orn-lorqc yiem ninh mbuo nyei maengc oc, weic zuqc ninh mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Liuz deix naaiv mv bungx hnyouv Tin-Hungh nyei maengc naaic hnangv nor. Liuz nor yie jienv jiex oc, yie mingh siepv nyei mv baac yie oix nqa'haav laai bun mbuo jangx taux zorc nzauh nyei ndie. Sorng mbuo maaih nyungc nzauh nyei mienh oc, yiem mbuo maengc maaih haaix nyungc zorc, hnangv nor haih zorc oc. Maaih deix mienh gorngv, o, hnangv nor zorc nzauh ndie nor daaih janx bun nyungc ndie yie nyanc nor, nyanc liuz nor bueix njormh mv hiuv haaix nyungc aqv, zoux mbuo m'nqorngv-famv hngongx liuz nyungc mv hiuv aqv, naaic zorc nzauh. Yie mv zeiz gorngv taux naaic dangh. Zorc nzauh nyei ndie naaic yie dorh daaih benx waac-fangx hnangv oc. Hnangv ndie zorc mbuo sin nor, zorc nzauh ndie hnangv nor, da'yietv nyungc zorc nzauh ndie naaic bungx hnyouv Tin-Hungh. Bungx hnyouv Tin-Hungh, bungx hnyouv ninh nyei waac benx zorc nzauh nyei ndie. Weic zuqc corc mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac mbuo mv duqv nzauh, mbuo nzauh weic zuqc mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Corc mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh oc, zorc nzauh nyei ndie. Naaiv yie hnamv taux naaiv yie ganh nyei maengc, yie gorngv, Yesu gorngv norqc naaic, ninh mbuo mv zuangx yaac mv siou, Tin-Hungh zungv goux jienv ninh mbuo nyei. Meih naaic yie zeix meih daaih maaih yie nyei fangx zeiv oc, yie zuoqc meih nzuonx daaih, yie mv gauh longx goux longx meih. Hnangv miev yiem wuov lomc zaangc ih hnoi cuotv njang hnoi daic mi'aqv oc, yie zungv goux longx gorngv nduov wuov nzueic, meih fungc mv gauh goux longx. Meih mbuo sienx fim hei haic weic. Yie gorngv zeiz aqv, Ziouv aac. Yie mangc taux naaiv oc, yie gengh sienx hei haic, sienx fim hei haic. Meih ndongc naaiv goux longx oc, yie zungv mv zieqv duqv naaic. Jaiv nzauh nyei ndie naaic bungx hnyouv Tin-Hungh. Hnangv Yesu ganh mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo nor, ndaangc ninh nzuonx tin-dorngh ninh gorngv, maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh, oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Yo^han Sou 14 zaang da'1 yiemc. Jaiv nzauh naaic hnangv nor, sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux Yesu Giduc, sienx kaux Diex, Dorn caux Singx Lingh. Weic naaiv bun mbuo mv hnyouv huaang, mv hnyouv nzauh, bun mbuo mv zuqc nzauh. Zorc nyei ndie naaic hnangv nor oc. Mbuo sienx nyei hnangv. Sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo buatc mv gunv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, buatc haaix jangx mv guen zuqc ninh mbuo nor, weic zuqc ninh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Yo^han Sou 14 zaang da'1 yiemc hnangv naaic, sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh oc, gorngv nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor nyei, hungh hec gorngv bungx hnyouv oc. Da'nyeic nyungc zorc nyei ndie oc, dorh youh nzauh mingh bun Tin-Hungh. Da'yietv nyungc oc, zorc youh nzauh ndie naaic bungx hnyouv Tin-Hungh. Mv dungx weic haaix nyungc guaax mbuo nyei hnyouv, oix zuqc nyungc-nyungc kaux Tin-Hungh caux sienx ninh oc. Da'yietv nyungc, da'nyeic nyungc naaic, mbuo dorh mbuo nyei maaih nyei youh nzauh mingh bun Tin-Hungh, mbuox Tin-Hungh jaiv nzauh nyei ndie oc. Mbuox Tin-Hungh naaic jaiv nzauh, mv zeiz mbuox mienh. Maaih deix mienh gorngv, yie maaih nzauh haic mbuox meih oc. Mienh aengx gorngv deix daaih aengx gauh bun meih gauh nzauh. Yie hnangv nor, o, daic loh nor mbuox meih oc. Nzunc naaiv meih gauh fatv nzauh aqv oc. Naaiv naaic bun mbuo hnangv nor nyei. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo dorh mingh mbuox Tin-Hungh, oix zuqc zorqv yietc zungv youh nzauh guangc bun ninh, weic zuqc ninh goux jienv meih mbuo. Da'yietv Bide Sou da'5 zaang da'7 yiemc. Dorh youh nzauh mingh mbuox haaix dauh? Mbuo maaih youh nzauh mbuo mbuox muoz-doic, longx nyei lorqc. Mbuo maaih doic orn mbuo hnyouv longx nyei. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc zorqv yietc zungv youh nzauh guangc bun ninh, guangc bun Yesu. Mbuo mienh waac gorngv guangc nor, mv baac mv zeiz gengh guangc oc. Tov Tin-Hungh tipv sienx fim daaih bun mbuo haih buangh zuqc nyei sic naaic, mbuo sienx Tin-Hungh daaih liuz, mbuo dorh mbuo nyei sic mingh mbuox Tin-Hungh. Mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo bangc kaux Tin-Hungh, mbuo muangx Tin-Hungh waac. Maaih mienh maaih camv gorqv maaih sic da'yietv jiex dauh ninh mbuo mbuox haaix dauh? Mbuox ninh mbuo doic. Mbuox ninh mbuo doic, ninh mbuo doic gorngv deix hoic deix ninh mbuo. Maaih deix doic ninh zungv mangc mv duqv mbuo buangh kouv naanc aqv oc. Mbuo buangh kouv naanc ninh mbuo aengx gorngv jaa deix hoic mbuo oc. Mbuo hiuv duqv mbuo maaih nyei nyungc doic aqv. Mbuo buangh daaih liuz mbuo hnamv jienv oix gorngv daaih ninh mbuo orn deix mbuo hnyouv oc. Daaux nzuonx ninh mbuo gorngv daaih mv daan gorngv bun mbuo aengx gauh hniev jiex zinh ndaangc dongh mbuo buangh nyei. Mbuo maaih nyungc doic hnangv, se gorngv mbuo haaix dauh maaih nyei oc. Mv deix doic naaiv ninh mbuo zungv mangc mv duqv mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei sic, mv zeiz gorngv orn lorqc. Zeiz nyei lorqc, doic haih orn mbuo nyei, se gorngv ninh mbuo longc Tin-Hungh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv mbuo buangh zuqc kouv naanc liuz, Tin-Hungh hnangv nor orn mbuo, mbuo yaac haaix nor orn dongh mienh buangh zuqc kouv naanc, dongh nyungc doic naaiv longx nyei lorqc. Mv baac maaih camv nyei doic mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo mv mingh lorz Tin-Hungh oc. Mbuo mv zeiz dorh mbuo youh nzauh mbuox Tin-Hungh, mbuo dorh youh nzauh mingh mbuox mienh, laaic duqv mienh haih tengx mbuo, ninh mbuo gorngv daaih bun mbuo aengx gauh nzauh yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo haih sienx wuonv Tin-Hungh, haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, haih ei Tin-Hungh waac, haih hnamv Tin-Hungh waac daaih, liuz bungx hnyouv Tin-Hungh oc, dongh mbuo maaih nyei sic dorh mingh hietv njiec ninh, dorh mingh mbuox ninh. Naaiv naaic da'faam nyungc oc, youh nzauh hnangv nor, mbuo hiuv duqv mbuo se jaaix bun Tin-Hungh. Mbuo se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo jaaix bun Tin-Hungh nor, mbuo buangh zuqc youh nzauh naaic mv haih zorc mbuo. Mbuo hiuv duqv mbuo zorc nyei ndie naaic, mbuo naaic maaih jaax-zinh, meih naaic lengc jeiv, meih naaic special bun Tin-Hungh. Tin-Hungh zeix meih daaih, ninh zuoqc meih nzuonx daaih, ninh hnamv meih, ninh cau fiem taux meih, mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun ninh mv hnamv meih. Se gorngv meih hiuv duqv meih jaaix bun Tin-Hungh hnangv Matv^taai Sou da'6 zaang 25 yiemc taux 34 yiemc oc, Yesu gorngv oc, norqc ninh zungv goux jienv, ninh zeix mbuo daaih maaih ninh fangx zeiv, ninh gauh goux mbuo. Yesu ninh gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv mbuo haih hingh jiex nzauh se gorngv mbuo bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ndaangc mbuo ei nzengc ninh nyei za'eix. Yiem Matv^taai Sou da'6 zaang 33 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc. Naaiv naaic ninh hnangv nor nyei, se gorngv saeng-kuv oc, zungv maaih lingh wuonh nyei jauv. Ninh zungv zeix daaih, ninh zungv cau fiem taux mbuo naaic, ninh zeix mbuo daaih, ninh fungc mv cau fiem taux mbuo naaic jaaix gorx, ninh mv zeiz bun ninh dorn. Tin-Hungh mv zeiz bun ninh dorn njiec daaih daic weic saeng-kuv weic haaix nyungc oc, mv baac ninh bun ninh dorn njiec daaih daic weic mbuo baamh mienh, zuiz-mienh. Naaiv bun cing gorngv mbuo naaic maaih jaax-zinh gorngv bun ninh, weic zuqc ninh longc jaaix jiex nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih. Weic naaiv oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc ziangh ei jienv Ziouv za'eix. Yiem maanc sic mbuo zuqc daux gaux tov Tin-Hungh oc. Weic naaiv hnangv nor, naaiv benx zorc nyei ndie nyei. Mbuo ziangh ei jienv ninh za'eix, mbuo tov dongh mbuo buangh zuqc nyei sic yiem ninh maengc, mbuo mangc longx nyei ziangh hoc liuz, mbuo buatc taux, mbuo buatc longx nyei sic, mbuo buatc taux Tin-Hungh, mbuo buatc sic naaic, mbuo mv dungx mangc gorngv gunv nzengc wuov deix sic gunv mbuo, mbuo mangc Tin-Hungh dongh gunv nyungc-nyungc sic wuov dauh Tin-Hungh. Naaiv hnangv nor nyei, yiem baamh gen fai tin-dorngh oc, Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv, mbuo maaih yietc nyungc naaiv mv gunv hnangv nor baac, mbuo nzauh deix jauv nor, yietc nyungc jienv nor, hnangv yie gorngv nor, nzauh nyei ndie naaic, nzauh nyei ndie naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo naaic ndongc haaix jaaix. Naaiv hnangv nor, yie jangx zuqc yie doqc sou maaih dauh janx nor, da'yietv jiex joux waac ninh jangx taux gorngv, meih mbuo naaic jaaix, meih mbuo naaic jienv, meih mbuo naaic special. Naaiv mv zeiz gorngv oc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih, zuoqc mbuo nzuonx daaih, mbuo naaic gengh jaaix haic bun ninh. Se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo jienv mbuo jaaix nor, maaih deix mienh mbuo haiz gorngv, maiv maaih dauh hnamv yie oc, yie naaic mv maaih jaax-zinh, daic daaih maiv lamh longc bei, daic daaih mv mienh mv korv-fiqv fai oc. Maaih deix mienh hnangv nor gorngv, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mv gunv mbuo dongh haaix dauh mienh, haaix nyungc mienh, haaix setv mienh, haaix nzangc mienh, yiem haaix dorngx nyei mienh, meih mbuo jaaix, mbuo jienv bun Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv, mv gunv gorngv norqc oc, maaih norm norqc ndortv Tin-Hungh zungv hiuv duqv nyei. Mbuo baamh mienh maaih dauh daic ninh fungc mv hiuv duqv. Gauh hiuv duqv yietc nyungc mengh cing oc, mbuo naaic gengh jaaix gorngv bun ninh mv fungc nyei. Naaiv naaic hnangv nor nyei bun mbuo mangc taux oc. Mv daan hnangv oc, mbuo zorc nyei ndie hnangv nor, maaih hnyouv zieqv duqv gorngv Tin-Hungh se zoux mbuo nyei ndaauh kaux dorngx nyei mienh. Zorngv mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh naaic zoux mbuo nyei ndaauh kaux dorngx nyei mienh, mbuo haih kaux ninh oc, nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic benx zorc nzauh nyei ndie, mbuo mv zuqc nzauh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Singx Nzung Sou 46 zaang da'1 yiemc taux da'3 gorngv, Tin-Hungh zoux yie mbuo ndaauh kaux nyei dorngx, yaac zoux yie mbuo nyei qaqv. Yie mbuo haih zanc buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc, Buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc ninh yaac tengx. Weic naaiv yie mbuo maiv gamh nziex, maiv gunv lungh ndiev yienc nzengc, lungh ndiev goiv yienc, mbong ndanc dongz ndortv njiec taux koiv-ndoqv, maiv gunv wuom jiex laangc njunh njunh zoh zox nyei, zungv ndanc zuqc mbong dongz. Mbuo mangc oc, hiuv nyei hnangv. Mbuo mangc Texas wuov oc. Mbuo mangc Texas oc, mbuo mangc i setv mienh, i nzangc mienh cuotv daaih zorqv mbuo mangc longx lorqc. Mbuo jangx taux ninh mbuo norm saengv mbuo buatc lorqc, buatc i setv mienh. Sienx Tin-Hungh mienh oc, ninh mbuo mbaeqc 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 ninh mbuo gaengh, ninh gorngv mbuo zuqc biaux, haaix nyungc jaaix mbuo bienh jienv duqv mi'aqv, mbuo duqv mbaengc cuotv, mbuo gaux aqv oc. Zeiz hnangv. Hiuv duqv Tin-Hungh mienh hnangv nor. Mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh nor gorngv, o, yietc seix mienh zornc daaih mv deix biauv naaiv ga'sie ih zanc naaiv waaic nzengc mi'aqv. Domh mbiungc nziaaux daaih buonc seix gorx buonc mbaang nzengc, wuom yiemc waaic nzengc, gengh yietc seix maiv lamh kaux dorngx, mv maaih haaix nyungc hnamv aqv, haaix nyungc ndortv nzengc mi'aqv loh. Njang sin cli nyei, ih zanc nyungc mv maaih aqv. I^saa^laa^en tengx hnangv, mv zanc nor gengh mv siau aqv. M'daaih dongh wuov norm mungv nyei mienh, daaih dongh norm saengv nyei mienh, daaih yiem wuov norm laangz nyei mienh, buangh zuqc sic fih hnangv nzengc. I laanh mienh mangc, maaih laanh mienh mangc gorngv mbuo duqv maengc cuotv, Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei maengc mv zuqc ndortv maengc. Mv deix jaa-sic naaiv mv jaaix oc, mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Corc mbuo mv zuqc ndortv mbuo nyei maengc naaic, mbuo maaih mbuo nyei maengc, maaih hmuangv doic mbuo maaih nyungc-nyungc jaaix nzengc aqv. Maaih dauh oc, ninh mbuo nyei maengc maaih nyei naaic ninh mbuo ga'naaiv, weic zuqc ninh mbuo jaaix ninh mbuo nyei jaax-zinh naaic yiem ninh mbuo maaih ga'naaiv, weic zuqc ga'naaiv waaic nzengc nor ninh mbuo nyei maengc daaih mv maaih haaix nyungc jaax-zinh aqv. Maaih buonc hnangv nor mangc, maaih buonc hnangv nor mangc, maaih i nyungc mienh nduqc nyungc ganh nyungc naaic, sienx Tin-Hungh, mv sienx Tin-Hungh. Mangc tong taux Tin-Hungh nyei m'zing, mangc sic fai mangc Ziouv, naaic ganh nyungc hnangv. Nzauh fai mv nzauh naaic, yiem ninh mbuo mangc taux Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor, ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh zoux goux ninh mbuo wuov dauh. O, daaih naaiv seix mbuo biauv waaic nzengc, mv baac mbuo corc duqv maengc ziangh nyei naaic, gengh laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh zoux mbuo ndau kaux nyei dorngx. Mv deix ga'naaiv mbuo haih gomv nyei, mbuo mv zuqc nzauh taux. Yesu gorngv, Weic naaiv meih mbuo maiv dungx nzauh njang hnoi nyei sic. Njang hnoi nyei sic maaih njang hnoi nyei nzauh aqv. Mouz hnoi maaih mouz hnoi gaux nzauh. Matv^taai Sou 6 zaang 34 yiemc. Ninh gorngv nyei waac yietc hnoi oix zuqc ziangh yietc hnoi. Maaih mienh ih hnoi ninh mbuo zungv ziangh nzauh taux njang hnoi sic. Goux longx ih hnoi nyei ziangh hoc, goux longx mbuo haaix nor ziangh ih hnoi, goux longx mbuo nyei maengc. Tin-Hungh goux jienv njang hnoi nyei sic hnangv ninh goux jienv jiex daaih nor. Ninh goux lomc zaangc nyei ga'naaiv oc, ninh goux ziex nyungc saeng-kuv, ninh goux ziex nyungc nduov, nyungc-nyungc ninh goux jienv. Mv deix zungv zuqc nzauh. Mbuo Tin-Hungh zeix daaih maaih ninh fangx zeiv mbuo fuc nzauh. Mbenc njang hnoi nyei sic mbuo muangx longx naaiv oc. Mbenc njang hnoi nyei sic se longx nyei. Mouz laanh mienh zuqc mbenc taux njang hnoi sic nyei oc. Mbenc taux njang hnoi sic longx nyei, mv baac nzauh taux njang hnoi sic benx zuiz. Mbuo muangx longx naaiv. Mbenc taux njang hnoi sic naaic longx nyei. Corc mbuo mv mbenc nor gorngv ih hnoi ziangh, ih hnoi daic nyanc nzengc baac loh, mv mbenc taux njang hnoi sic oc. M'deix baac kouv naanc aqv. Yiem Baulo ziouc gorngv, O, Ziouv daic loh, haaix nyungc guangc nzengc, maaic nzengc aqv. Ziouv gengh daaih nduov kouv mi'aqv. Mbenc taux njang hnoi nyei sic nyei mienh longx nyei, mv baac nzauh taux njang hnoi sic se benx zuiz, weic zuqc maiv bungx hnyouv Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo ganh oc, mbuo hnangv haaix nor tengx mbuo ganh oc, bun mbuo haih gorngv haih zorc mbuo nyei maengc bun mbuo mv nzauh oc. Yiem mbuo nyei maengc mbuo zuqc zieqv duqv gorngv oc, nzauh maiv haih tengx duqv yietc nyungc. Zuqc hiuv duqv naaic. Corc mbuo mv hiuv duqv gorngv nzauh maiv haih tengx duqv mbuo nor, mbuo daaih nzauh aqv. Maiv haih, nzauh maiv haih dangv haaix nyungc, nzauh maiv haih dangv nzauh nor, mbuo yaac haih zoux oc. Fai gorngv haih zorc haaix nyungc, nzauh maiv haih zorc haaix nyungc oc. Zeiz hnangv mbuo buangh zuqc sic oc, nzunc baav mbuo nyei, yie jangx zuqc oc, nyei wuov wuom-ndongh waaic mingh oc. Yiem biauv oc, o, maiv haih nzaaux sin loh. Zuqc za'gengh dien nzauh mingh oc. Meih nzauh nor wuom-ndongh haih longx nyei fai oc? Dangh haih oc, liuz zorc, zorc zorc naaic janx gorngv naaic 30 buon nyei gong hnangv lorqc, yie zorc zorc mv benx oc, faaux mingh zoux mv benx, heuc waanc douz daaih mangc gaax oc, mangc i norm ziangh hoc mv benx, heuc nyei janx-doic daaih mv benx, doix jienv maaih hnoi naaic oc, hnamv nyei hnoi oc, haaix dauh maiv daaih tengx zorc, nyei janx-doic zungv maiv doic zorqv phone. Zoux gong nyei janx naaic gorngv ninh mbuo guon nzengc oc. Yie hnangv nor zoux mv zoux, zoux liuz ndiepv mv dien, ndiepv mv dien. Ih zanc naaic ninh mbuo mv longc dienx buov oc, longc ga'naaiv niouv qaqv, mv haih zoux mv benx. Zoux zoux gau niouv gau buoz mbiex nzengc, zoux gau waanc douz nzuonx mi'aqv. Nyei janx-doic gorngv meih oix yie daaih mangc fai yiem go ganh norm mungv daaih mangc duqv nyei lorqc. Lorz haaix dauh lorz mv duqv daaih zorc, janx daaih zorc mbu'ziex baac cingv oc, weic zuqc mv zorc mv haih bungx wuom oc. Dangh haih zoux mv benx, zuqc cuotv dien kuonx hnyouv oc. Naaiv naaic hiev hnangv naaic guaih nzauh naaiv se ga'naaiv. Aengx niouv nzunc mangc gaax benx mv benx nor, mv nzunc longc nzengc qaqv niouv nzunc oc. Niouv liuz dingh oc. Mv baac dieh hnoi naaiv waaic nor mv haih caeqv ndutv nor, mv hiuv duqv dih nzunc nor daaih haih zuqc cingv janx zoux ziangx aqv. Mv nzunc baac niouv jiex ndaangc oc, nitv jienv njongc niouv zietc haic. Yie gorngv nyei oc, hieqv guaengv zuqc dien nzauh mi'aqv. Maaih deix mienh naaic hieqv guaengv nzauh, cie waaic maaih deix ni oc, cie waaic bueix njormh gengh hnamv zaaic oc. Meih mv bueix njormh nor daaih cie longx aqv lorqc. Ih nor maaih deix mienh laaic duqv gorngv maaih dauh mienh bingx duqv daaih tengx ninh mbuo zorc haih longx fai oc. Yie gorngv leiz nor gengh hnamv zaaic nyei. Mbuo zuqc jangx jienv nzauh mv haih tengx, hiuv duqv nzauh haih hoic ganh nyei sin, hoic ganh nyei hnyouv, hoic ganh lingh wuonh, zoux bun nziaamv hlang, zoux bun nyei lorz mbuo maaih ziex nyungc bueix mv njormh oc, zoux bun mbuo m'nqorngv famv waaic. Mbuo buatc taux nzauh nyei jauv naaic hoic ziex nyungc nyei. Oix zuqc hiuv duqv dingc oc, mbuo nzauh fai cau fiem haaix nyungc naaic. Naaic mbuo zien oc, maaih bun cing gorngv mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh hnangv lorqc. Mbuo hoqc bungx hnyouv Tin-Hungh dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Zaah mangc gaax mbuo nyei maengc nor, mbuo maaih haaix nyungc nzauh, liuz mbuo mangc gaax haaix nyungc nzauh liuz haih daaih daaih oc. Jienv jiex naaic mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, mangc dingc Tin-Hungh yiem mbuo maengc naaic hnangv nor. Naaiv yietc nyungc yie hoqc taux naaiv hnangv nor, nzunc baav bueix njormh aqv, zaux naaiv haih longx nyei fai? Norm mbungv naaiv haih longx nyei fai nor? Ziouv zeix yie daaih oc, faix ninh zeix daaih maaih jienv norm mbungv nyei. Oix longx oix longx sueih ninh, corc haih lorz duqv Janx oc, haih gaatv guangc sueih ninh lorz. Bungx hnyouv Tin-Hungh aqv. Hnangv nor daaih mv zuqc nzauh oc. Mv zeiz nor meih zueiz jienv hnamv, zueiz jienv hnamv nor, yaac zinh ndaangc yie lunx ziouc tiux bieqc tiux cuotv nyei. Ih zanc liemh mv haih ngamv naaic hnangv haaix zeiz jauv. Maaih ziex nyungc hnamv taux oc. Liuz mbuo nyei m'nqorngv-famv dorh mbuo hnamv caux ziex nyungc zungv haih bueix njormh lungh muonz zanc. Naaiv mbuo daux gaux jouh Tin-Hungh oc. Daux gaux jouh Tin-Hungh, zuiz bun mbuo Tin-Hungh, tov Tin-Hungh njaaux mbuo bungx hnyouv ninh, dongh mbuo buangh zuqc nyei sic, hiuv duqv dingc gorngv Tin-Hungh naaic ninh goux jienv mbuo nyei. Yie hiuv duqv gorngv mbuo naaic jaaix bun Tin-Hungh. Naaiv naaic hiuv duqv hnangv nor, mbuo jaaix bun Tin-Hungh, mbuo maaih jaax-zinh bun Tin-Hungh, mv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih Tin-Hungh mv hiuv duqv oc. Mienv daaih hoic Yopv oc, zuov zuqc Tin-Hungh gorngv, meih hoic duqv ninh nyei, mv baac mv duqv hoic ninh maengc hnangv. Mv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih oc, yiem mbuo nyei maengc naaiv Tin-Hungh mv hiuv duqv nyei. Mv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih naaic, corc Tin-Hungh mv nqoi hnyouv naaic, mv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc bun mienv haih hoic taux. Setv mueiz waac oc, mbuo zuqc bungx hnyouv Ziouv, bungx hnyouv Ziouv oc. Bungx hnyouv Ziouv nyei mienh naaic, mv gunv haaix nyungc sic cuotv daaih, mbuo mv zuqc nzauh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo mv zuqc nzauh. Mienh gorngv heuc mbuo mv zuqc nzauh naaic, maaih deix mienh oc, o, mienh nzuonx seix mv zuqc nzauh nor. Zien oc, mbuo mv horpc zuqc nzauh. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv zuqc nzauh hnangv maaih mienh maiv lamh kaux dorngx nor nzauh. Mv deix mienh mingh tin-dorngh njien-youh dorngx oc, meih hnangv naaiv zuqc nzauh. Mbuo jangx taux ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo caux mbuo yiem ziex hnyangx, liuz leih go mbuo daaih liuz piatv mbuo mingh, mingh ndaangc mingh, mbuo zuov jienv mv lauh duqv buangh ninh mbuo, mv baac weic zuqc naaiv mbu'ndongx naaiv nqaeqv jienv mbuo haih jangx taux nyei. Mbuo maaih mv nyungc cau fiem taux nyei, mv baac mv zeiz nzauh gorx mbuo nyei maengc, mv haih ziangh mbuo nyei maengc. Maaih deix mienh, maaih mienh nzuonx seix nziangh nzauh mv haih ziangh maengc, naaic mv zeiz oc. Nzauh benx zuiz. Naaic mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Ninh gorngv Cong-Mengh Sou 3 zaang 5 yiemc gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh mengh baeqc haaix nyungc. Zorqv mbuo nzunc baav nyungc baav sic cuotv daaih yiem mbuo maengc mbuo mv mengh baeqc oc. Mv baac zorqv mbuo kaux Ziouv nor mbuo hiuv duqv aqv. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo mv mengh baeqc nyei sic yiem mbuo maengc naaic, haaix dauh haih mengh baeqc mbuo buangh zuqc nyei sic? Yopv naaic meih doqc taux ninh nyei maengc oc, taux setv mueiz ninh zungv hiuv duqv gorngv mienv seix ninh. Mienv gorngv, mienv seix ninh, mienv hoic ninh naaic, taux setv mueiz oc, mv gunv gorngv Tin-Hungh aengx ceix fuqv bun ninh mv baac ninh zungv corc mv hiuv duqv weic zuqc ninh mv naaic taux Tin-Hungh zoux haaix nyungc. Ninh bungx hnyouv Tin-Hungh oc. Tin-Hungh naaic gaax, yie zeix lungh zeix ndau coc meih yiem nyei fai oc? Mv yiem oc. Yie zeix mv deix ziex nyungc saeng-kuv meih yiem nyei fai? Ninh gorngv, Ziouv aah, bun yie zuiz-mienh orqv mienh, bun yie gorngv waac zoqc, zorqv ninh mbong daaih hiaamx ninh ganh nyiemc zuiz. Weic zuqc ninh gorngv camv dorngc Tin-Hungh hnangv oc. Baulo ninh gorngv, maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv, oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh ei mbuo qiemx zuqc longc nyei tov ninh tengx. Tin-Hungh nyei baengh orn, dongh baamh mienh hnamv maiv zaaic nyei baengh orn, ziouc beu jienv meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, weic zuqc meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 6 mingh taux 7 oc. Maaih sic mv baac maaih baengh orn. Naaiv hnangv nor nyei, mouz laanh mienh maaih sic. Mouz laanh mienh maaih sic yiem maengc oc, zuiz njiec taux baamh gen maaih sic. Mv baac yiem sic mbu'ndongx naaic mbuo haih maaih baengh orn, mbuo haih mv zuqc nzauh. Naaiv hnangv nor haih hnangv nor? Hnangv nor haih hnangv nor? Maaih sic mv baac mv nzauh, mv baac maaih sic yaac maaih baengh orn, hnangv nor haih hnangv nor? Ging-Sou ninh njaaux taux mbuo hnangv nor, weic mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Ninh gorngv mbuo maaih nyei sic mbuo daux gaux tov Tin-Hungh, mbuo laengz zingh ninh dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic oc. Mv baac mbuo haih maaih baengh orn nyei oc. Baamh mienh baengh orn dongh baamh mienh hnamv maiv zaaic oc. Mbuo maaih baengh orn nyei, weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc Tin-Hungh beu jienv goux jienv mbuo. Naaiv naaic fangx naaic nqaengc jiex naaic Yesu nyei maengc. Mbuo buatc Yesu heuc sai-gorx mbuo njiec ndiev koiv oc. Yesu heuc ninh mbuo mingh, ninh mbuo mingh, ninh mbuo maaih sic wuov koiv. Nzunc baav naaic mbuo zoux nyei sic ei jienv Tin-Hungh nyei waac nyei oc, mv baac mbuo maengc maaih sic. Da'hnangv Yesu mbuox sai-gorx bieqc nzangv mingh ngaanc bung ziqc koiv oc, ninh mbuo bieqc nzangv yaac maaih domh sic domh nziaaux wuom-laangc. Yiem wuov ninh mbuo nzauh jienv oc, mbuo buatc taux Yesu tengx ninh mbuo. Maaih nzunc naaic fih hnangv nyei oc, Yesu caux jienv ninh mbuo mingh. Yesu zungv kouv gorx, Yesu bueix jienv nzangv. Ninh mbuo taux wuov gorngv, domh nziaaux wuom-laangc bieqc daaih hoic mbuo, mbuo daic loh, Ziouv mv cau fiem. Yesu jiez sin daaih hatc nziaaux hatc wuom-laangc oc, dingh mingh. Yiem mbuo buatc taux, yiem mbuo nyei maengc naaic maaih sic nyei, maaih sic yiem sic mbu'ndongx maaih baengh orn. Yesu hnangv naaiv bueix njormh, sai-gorx hnangv naaiv nzauh gorngv haih daic nyei, weic zuqc ninh bungx hnyouv Zaangc Diex. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei. Naaiv naaic fangx hnangv, mbuo nyei maengc hnangv yiem nzangv nor, maaih wuom-laangc buonc daaih. Mv baac mbuo mv zuqc zoux sic hnangv mbuo nzauh daic. Mbuo maaih Yesu yiem mbuo nyei maengc, mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh oc. Yesu yiem jienv mbuo nyei maengc, Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, weic mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, weic mbuo sienx kaux Yesu, Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo mv zuqc gauh nzauh taux, mv zuqc gamh nziex taux. Naaiv naaic hnangv ninh beu jienv, ninh goux jienv mbuo nyei. Naaiv naaic waac naaic fangx naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Yesu corc bueix jienv njormh nyei naaic, Yesu caux mbuo yiem jienv nzangv naaic, mbuo fungc zuqc nzauh? Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo zuqc nzauh mbuo nyei sic. Ging-Sou ninh gorngv cuotv liuz Tin-Hungh bun mbuo daic oc, mv maaih haaix nyungc hoic taux mbuo nyei maengc. Mv baac taux mbuo ziangh hoc nzuonx seix naaic oc, mv maaih haaix nyungc tengx dangv duqv, mv maaih haaix nyungc tengx zorc duqv. Zorqv mbuo mangc oc, yiem mbuo deic-bung naaic ndie-sai longx jiex ndie-sai oc, taux ziangh hoc daic naaic mv maaih haaix nyungc ndie haih tengx duqv zorc. Mv taux ziangh hoc daic naaic mbuo buatc oc, mv gunv gorngv maaih dauh mienh bueix jienv janx gorngv daic aqv, ndie-sai baeng nzengc, yaang gorngv dauh lov daic aqv nor, 3 hnoi jiex daaih nangh daaih. Yiem naaiv jiu-baang maaih dauh jienv ong-gox hnangv nor, m'zing ndortv nzengc, nza'baengx zungv ngaengc nzengc oc. Janx gorngv daic aqv, mv zuqc uix haaix nyungc, ninh ganh bueix jienv daic aqv nor. Liuz 3 hnoi aengx nangh daaih. Yie zungv corc mv hiuv duqv ninh nangh daaih hnangv nor nzuonx daaih. Liuz yie mbuo mingh buoqc zaangc oc. Wuov pastor gorngv, Eix, waac ninh zungv Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh sic yiem ninh maengc. Zueiz jienv wuov nor, yie mbuo buatc yie gengh haih sienx. Ih zanc corc ziangh jienv, ninh auv goux ga'naaiv, ninh auv nzuonx seix mi'aqv, ih zanc corc ziangh jienv nyei. Gengh hnamv zaaic nyei, mbuo buatc taux naaic. Taux ziangh hoc nzuonx seix ziangh hoc naaic, mv maaih haaix nyungc tengx duqv mbuo. Daaih nyungc hnangv nor hnangv, Yesu hatc domh nziaaux, hatc wuom-laangc yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mv gunv mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc sic fai oc, oix hingh jiex nzauh oc, oix hingh jiex nzauh nyei jauv oc, oix zuqc daux gaux, oix zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, oix zuqc bun Tin-Hungh beu jienv. Naaiv naaic oix zuqc zipv Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac ziangh. Oix hiuv duqv oc, gorngv, mbuo oix hiuv duqv gorngv, mbuo, Tin-Hungh hiuv duqv gorngv mbuo nzauh, hiuv duqv gorngv mbuo maaih guaax hnyouv sic, hiuv duqv mbuo maaih ziex nyungc nyei gamh nziex jauv nyei. Weic naaiv Tin-Hungh daaih heuc mbuo heuc mv dungx hnangv nor. Mbuo naaic jiez gorn daaih nor, naaic janx nyei waac heuc snowball, mbuo hiuv duqv nyei. Wuov zanc yie faix yiem jiex wuic nyei fu'jueiv oix gorngv snow naaic mbuo buatc njunc norm faix nyei oc. Njunc daaih faix mv baac mbuo fongv njangx jienv mingh nor, njangx jienv mingh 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 daaih nor, norm ga'naaiv hlo gormx fungc aqv oc. Hnangv nor nyei. Nzauh naaic hnangv nor nyei, jiez gorn maaih mv dien nzauh nor, dangh mingh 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 lauh daaih nor benx domh njangx oc. Njangx jiex daaih benx domh nzauh yiem mbuo maengc. Nzauh nyei zuiz naaic mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Nzauh nyei zuiz naaic se mv ei Tin-Hungh nyei waac. Mv gunv gorngv maaih haaix nyungc nzauh nyei sic, mbuo kungx Yesu ganh hnangv haih tengx mbuo jaiv nzauh, kungx Tin-Hungh waac hnangv haih tengx mbuo jaiv nzauh. Mbuo bun mbuo zien baengh orn naaic Tin-Hungh bun oc. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh bun mbuo baengh orn yiem mbuo buangh zuqc nyei sic, liuz bun mbuo mv dungx nzauh. Yiem naaiv ziangh hoc naaiv hnangv nor, yiem mbuo buangh zuqc nyei sic naaic mbuo gengh maaih baengh orn nyei. Yie jangx zuqc mv deix jiex daaih mv deix naaiv 8 hlaax nyieqc 6 hlaax nyieqc naaiv oc. Zorqv yie mangc taux dongh mv deix sic nor, mv haih mingh haaix ndau, mv haih jiex naaiv jiex nor lorqc, nzauh deix nyei. Mv baac yie mangc taux mv deix sic, liuz yie mangc taux Tin-Hungh zoux nyei gong yiem yie nyei maengc, bun yie mangc taux ziex nzunc ziex nyungc nyei, bun yie zaah taux, se gorngv yie mv buangh deix mv deix sic nor, maaih ziex nyungc yie mv hiuv duqv taux, maaih nyungc yie mv guaax hnyouv taux, maaih nyungc mv cau fiem taux. Maaih deix naaic faix-fiuv sic zungv jienv oc, yie zungv guaax hnyouv taux. Mv baac weic zuqc hnangv nor daaih liuz yie mv guaax hnyouv taux mv deix sic, guaax hnyouv dongh jienv nyei sic. Weic naaiv Fi^lipv^poi Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv. Oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh ei mbuo qiemx longc nyei tov ninh tengx. Yie dorh Baulo gorngv mbuox naaiv Fi^lipv^poi Zingh nyei jiu-baang nyei mienh, daaih gorngv mbuox mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang nyei mienh oc, caux yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh oc, fih hnangv nyei. Maiv dungx weic haaix nyungc nzauh, maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv. Nzauh nyei jauv mv haih tengx mbuo, nzauh nyei jauv naaic mv haih tengx mbuo jaiv nzauh. Daaux nzuonx mbuo daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc naaiv oc, hnangv wuom yiem koiv oc, maaih zanc-zanc maaih nyei lorqc. Mv baac mbuo mv zuqc nzauh taux dongh mbuo buangh zuqc nyei sic, weic zuqc mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Maiv dungx kuonx hnyouv, maiv dungx nzauh, maiv dungx guaax hnyouv, weic zuqc mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Ziouv aac, njaaux yie mbuo bungx hnyouv meih. Njaaux yie mbuo bungx hnyouv meih nyei waac. Maaih camv gorngv yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac, yie mbuo doqc Ziouv nyei waac nyei, mv baac yie mbuo mv ei Ziouv nyei waac, yie mbuo mv bungx hnyouv Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac mengh nyei heuc mbuo mv dungx nzauh, heuc mv dungx guaax hnyouv taux nyungc-nyungc sic. Zaangc Diex, nyungc baav faix-fiuv sic yiem yie nyei maengc, yie zungv nzauh, yie zungv kuonx hnyouv, dorngc Ziouv, tov Ziouv guangc nyei zuiz. Weic zuqc yie zieqv duqv gorngv yie hnangv nor nzauh naaic bun cing gorngv yie mv bungx hnyouv meih. Meih zeix nyungc-nyungc daaih, meih zeix baamh mienh daaih, yie mbuo nyei maengc naaiv baamh gen gengh nangv gorx, meih cau fiem taux nyungc-nyungc yie mbuo nyei maengc. Diemv-diemv qiex yie mbuo tauv cuotv naaiv bun cing gorngv naaic yiem Ziouv daaih, Ziouv zanc-zanc mangc jienv yie mbuo, goux jienv yie mbuo nyei. Za'gengh yie mbuo, Ziouv mv bun mv diemv qiex yie zungv daic mi'aqv. Zungv mv maaih yietc nyungc baamh gen nyei jauv haih tengx mv diemv qiex. Baamh gen maaih dienx haih tengx tauv deix baav qiex, mv baac mv haih hnangv yie mbuo nor. Ziouv nduqc dauh hnangv bun yie mbuo nyei hnyouv hnangv nor haih tauv qiex. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv bun yie mbuo haih zanc-zanc bangc kaux Ziouv hnangv yie mbuo tauv qiex nor, bun yie mbuo zanc-zanc bungx hnyouv Ziouv, Zaangc Diex, weic zuqc Ziouv nyei waac mengh nyei. Yiem naaiv zueiz jienv camv nyei mienh, Zaangc Diex, yie mv hiuv duqv ninh mbuo maaih haaix nyungc nzauh yiem ninh mbuo nyei maengc. Maaih deix maaih hmuangv doic jauv nzauh. Maaih deix maaih auv maaih nqox, maaih fu'jueiv, maaih fun maaih faqv. Maaih deix maaih zinh nyaanh nyei jauv. Maaih deix maaih sic jauv, maaih deix maaih gong nyei jauv, maaih deix maaih baengc nyei jauv. Maaih deix maaih zaeqv nyei jauv. Maaih deix maaih muoz-doic jauv. Mv gunv ninh mbuo maaih haaix nyungc sic nzauh, Zaangc Diex, yie mbuo maaih nzauh mv fih hnangv, mv baac mouz laanh maaih nyei. Mv baac bun yie mbuo buangh zuqc mv deix sic naaiv, mv duqv daaih tiuv benx nzauh nyei sic, mv baac tiuv benx bungx hnyouv nyei sic, Zaangc Diex, yiem yie mbuo maengc. Laengz zingh Ziouv dorh ziex nyungc daaih bun yie mbuo buangh zuqc nyei sic, bun yie mbuo haih hoqc bungx hnyouv Ziouv, Zaangc Diex. Se gorngv yie mbuo mv buangh zuqc mv deix sic, yie mbuo zungv mv hiuv duqv gorngv oix zuqc sinx yie mbuo sienx fim haih bungx hnyouv Ziouv. Mv baac se gorngv yie mbuo buatc nyei sic yiem yie mbuo maengc, yie mbuo hoqc bungx hnyouv Ziouv, yietc nzunc bungx yietc nzunc, yietc nzunc aengx bungx yietc nzunc. Dih hnoi bungx jienv mingh, camv jienv mingh, yie mbuo gauh haih bungx hnyouv Ziouv, yie mbuo nyei sienx fim yaac gauh haih wuonv yiem Ziouv. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, bun yie mbuo buangh nyei haih sinx yie mbuo sienx fim, bun yie mbuo haih nitv fatv Ziouv. Laengz zingh meih nyei hnamv, yie mbuo hiuv duqv meih longx haic bun yie mbuo, hiuv duqv meih hnamv haic yie mbuo. Meih zoux nyei sic siev nyei hnamv, yiem ziepc nzaangc jaax daic weic yie mbuo nyei zuiz naaic, bun cing yie mbuo hiuv duqv naaic. Zaangc Diex, meih zungv ndongc naaiv siev weic yie mbuo nyei maengc nor, mv maaih haaix nyungc meih mv siev, Zaangc Diex. Weic naaiv bun yie mbuo haih bungx hnyouv Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor bun mbuo yietc zungv juangc jienv baaux diuh nzung, bun mbuo jangx taux gorngv Yesu nyei waac oc. Maiv dungx kuonx hnyouv bungx hnyouv yiem Ziouv, weic zuqc mbuo nyei Zaangc Diex goux mbuo, hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyungc-nyungc. Mbuo mv gaengh tov hnangv, mbuo Zaangc Diex zungv hiuv nzengc mbuo qiemx zuqc nyungc-nyungc oc. Laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv se za'gengh orn, haih orn mbuo nyei hnyouv ih ndorm oc. Mbuo baamh mienh nyei maengc yiem naaiv lungh ndiev, maiv haih yietc liuz yiem beiv hnangv mouc mbun, yaac beiv hnangv zungv biangh nqoi daaih, zuqc nyutc ziuc ziouc nyauv nqaai mingh. Meih weic haaix nyungc cingx kuonx hnyouv, dorh haaix nyungc daaih zuqc yaac dorh daaih nyanc. Ziangh maengc gouv longc jienv jiex naaiv deix, meih kuonx hnyouv borqv duqv maengc fai? Mbuo oix zuqc mangc daaih ndaamv-lungh, wuov deix norqc maaih zuangx yaac maaih maaiz lamh. Ziouv Tin-Hungh yaac yungz longx ninh mbuo. Mbuo nyei sienx fim yiem haaix dauh? Ziouv Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx, oix zuqc lorz ndaangc Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Mbuo qiemx nyei Tin-Hungh tiv bun. Maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, haaix zanc yaac kungx lorz naaiv deix ga'naaiv. Ziouv tin-dorngh Diex yaac hiuv duqv meih mbuo qiemx zuqc longx nyei ga'naaiv. Ziouv Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx, oix zuqc lorz ndaangc Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Mbuo qiemx nyei Tin-Hungh tiv bun. Mbuo oix zuqc mangc daaih ndaamv-lungh, wuov deix norqc maaih zuangx yaac maaih maaiz lamh. Ziouv Tin-Hungh yaac yungz longx ninh mbuo. Mbuo nyei sienx fim yiem haaix ndau? Mbuo nyei sienx ninh yiem haaix dauh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.